Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing. Bombo Radio shares the love this Christmas to all the Filipinos and to everyone all over the world. This Christmas we share the love. We share the love this Christmas. Ini ang Bombo Radio Iloilo. Basta Radio Bombo. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 56 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay Sound 2 dari sa UFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted source of news and information, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita sa Huwebes, Disyembre 4, tuig 2025. Kagkaroon sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters 21 dias na lang kag Pasko na. Sa gihapon ini mo lagari mo ang kurman, Bombot Shama Blanco Hoover. Sa mga dalaguan kag mga nagapanguna karon nga mga balita. Iloilo City Councilor Cedric Cabaluna wala pa nakabaton sa memorandum nagikan sa Department of Transportation sa pagdumili sa mga e-bike kag e-trike sa National Road. Sa biyak kapahin, Iloilo Provincial Health Office nagabilin sang pila ka mga panumdum subo nga holiday season. Kag punong barangay Padilla sa barangay Kubayharo nagpanawagan sa kaiping nga barangay nga i-monitor ang ila pumuluyo nga nagahaboy sa nga basura. Matapos nga mismo nga alkalde sini sa nga uranay alkalde sa syudad sa nga Iloilo ang nakasiplat sining nga problema karon ra sa may area sa nga Haro. Nga do halos way na yan nagahulag ang tubig dira kasunod sa nga pagtumpok sa nga basura. Samtang sa aton sini nga mga kulturan himalon taman paano ya man magsaulog ang mga taga Austria sa nga Paskwaman. Hibalon tayo na sa aton sini karon nga Christmas around the world. Muni matalagkuwar mga balita, issues kag impormasyon na main sentro karon sa aton sini nga pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan Bumbuhanay Saudo. Sa mga kabombo naton padayon lang kamo sa paghulog sa inyo sini nga mga entries para sa aton sini nga 1-2 Panalo Part 24 promo. Nga kung sa din adlaw-adlaw may magadaog sa nga cash kag sumungman grocery goods. Ang cash naton nga premyo everyday na sa aton sini nga daily draw 1,000 pesos nga cash plus 1,000 pesos nga worth sa grocery goods na sunod pa sa Orocan nga balde. Subong man sa aton sini nga special draw may magadaog naman sa nga limited edition nga radio nga bisan nimo lang dalon makasagap sa nga signal. Way na lansang sa isa lamang ka istasyonan. May battery, pwede sa kuryente, rechargeable. May sticker pa sang Bombo Radio. Kag lakip na diri 500 pesos cash. Pamli, timo kag puro pamahaw Gani magpadala na magulog sa madamong sini nga entries para dako manahimo sini nga tsansa nga magdaw. Detalye sa mga nagapauna dalagkuan ng mga balita lokal, balikan ta sa balay nga pagpalayag sa Bombo Anay Sound pagkatapos ang Bombo Network News. Dungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon.
Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kagadahon sang pomelo. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Webes, ika-4 sa buwan ng Disyembre taong 2025 at sa ating Christmas countdown na 21 days to go before Christmas Day. Sa ulo ng ating mga balita. Sa mga paunahing balita, abangan sa ating weather update mamayang bagyong Wilma na buo sa silangan ng Pilipinas. Ilang araw na pagulan, nagbabanta dyan sa may bahagi ng Region 5 at Region 8 dahil sa bagyo. Ilang malalapit naman kay dating Secretary Singson, ikinalungkot ang kanyang pag-alis sa Independent Commission for Infrastructure, hiling na magkaroon ng kapalit na may parehong kalidad. Ang Senado on target daw sa pag-aproba sa 2026 budget sa kabila yan ng pagkakaroon ng pagbabago sa budget schedule. Ito si dating Philippine Charity and Sweepstakes Office General Manager Rina Garma, tinanggap na umano bilang testigo ng International Criminal Court. Ilang dati at kasalukuyang general ng Philippine National Police, sangkot din umano sa kaso ni former President Rodrigo Roa Duterte. Abangan sa ating provincial report mamaya, klase sa isang paaralan sa Sarangani Province hindi pa na ibabalik sa normal dahil yan sa pagbaha. Yung mga silid-aralan, pinasok daw ng putik. Abangan din mamaya sa ating international news, bilang ng mga nasawi sa malagim na Hong Kong fire umabot na sa 159 ang Lebanon at Israel, nagharap sa unang direktang usapan sa ilang dekada. At sa sports, balita mga kabombo, ang Milwaukee Bucks panalo kontra sa Eastern Conference top team na Pistons sa kabila ng hindi paglalaro ni Giannis Antetokounmpo. At live nationwide via satellite, narito hong detalye ng ating mga balita. Bombo Weather Update. Sa ating weather report, tuluyan ng naging bagyo ang binabantayang low pressure area sa silangang bahagi ng ating karagatan. Ayon sa Weather Bureau, uling namataan ang sentro ng bagyo sa layong 625 km sa silangan ng Katarman, dyan sa may Northern Samar. Taglay nito ang lakas ng hangin na abot ng hanggang sa 45 km per hour at ang pagbugso ay hanggang sa 55 km per hour. Kumikilos ito ng patimog kanluran sa bilis na 20 km per hour. Inasang lalakas pa ito habang nasa loob ng Philippine Area of Responsibility. Dahil po sa naturang bagyo, nakataas ngayon ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa ilang mga lugar. Diyan sa may Visayas, kinabibilangan po ito ng Northern Samar, Eastern Samar, Samar Province, Biliran, Leyte at ang Southern Leyte. Diyan naman sa may Mindanao, nakataas ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa may Surigao del Norte. Kabilang po dito ang Siargao at Bukas Grande Islands at ang Dinagat Islands. Maliban dito, nakakaapekto rin sa bansa ang Northeast Monsoon, particular na sa may Central at Northern Luzon. Ang mga lugar na nabanggit ay makakaranas na makulimlim hanggang sa maulang lagay ng panahon sa mga susunod pang mga araw. Kaugnay pa niya, naghahanda naman ang Department of Social Welfare and Development sa inaasahang pananalasa ng bagong bagyo sa ating bansa. Ito ay kasunod ng pagpasok ng low pressure area sa Philippine Area of Responsibility at tuluyang naging Tropical Cyclone Wilma. Kasabay nito ay tinaas na ng ahensya ang Blue Alert status na nangangahulugang mas mahigpit na paghahanda sa posibleng epekto ng bagyo at maagap na pagtugon sa kalagayan ng mga maaapektuhang residente. Inatasan na rin ang Department of Social Welfare and Development ang mga regional office nito na tinutumbok ng bagong sama ng panahon na magbantay at maglabas ng akmang abiso para sa mga residente. Kaakibat na naturang status ay ang pag-alerto sa nasabing ahensya at kanilang field offices para sa agarang mobilisasyon ng quick response teams, camp coordination and camp management at paghahanda ng food at non-food items para sa mga ililikas na residente. Tiniyak din ng ahensya ang sapat na supplies para sa mga maapektuhang pamilya. Samantala, kaugnay pa rin po ng naturang balita, nagbabanta rin ang serya ng mga mabibigat na pagulan sa Bicol at Eastern Visayas dahil po ito sa bagong bagyo. Maaaring magdulot na malawakang pagbaha ang mga naturang pagulan na inasahan pong magtatagal sa loob ng ilang araw. Batay sa December 4 flood advisory ng State Weather Bureau,
maaring makaranas ng mabibigat na pagulan ng mga sumusunod na lugar. Diyan sa may Bicol Region, kinabibilangan po ito ng Albay, Masbate, Catanduanes at ang probinsya ng Sorsogon. Sa Eastern Visayas naman, nakataas po ang flood warning sa probinsya ng Leyte, Northern Samar, Biliran, Samar, Southern Leyte at Eastern Samar. Nakasalukuyan pong nakataas signal number 1 ngayon. Babala ng Weather Bureau, maaaring aabot hanggang sa 100 milimetro ang bulto ng tubig ulan na babagsak sa mga naturang lugar. Maaaring magpatuloy hanggang sa susunod na 3 araw ang naturang mga pagulan at hindi po inaalis ang posibilidad na lalo pang lumawak ang maapektuhang lugar tulad po dyan sa may Negros Island Region at Western Visayas, lalo na pagsapit ng Sabado sa Disyembre 6. Sa bahaging ito, mga Kabombo Star Nation, kuha muna tayo ng mga balitang tinutukan ng ating news team. Si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. target na maalis ang cancer ng katiwalian, kaya kailangan umano ng major surgery. Sinabing masakit ang proseso pero kailangan para baguhin ang bulok na sistema. Ang balitang yan ay tinutukan ni Bombo Annalise Subirano. Target ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na maalis ang kanser ng katiwalian sa lipunan. Inamin ni Pangulong Marcos na sadyang naging magulo at masakit ang mga pagbabagong ipinatupad ng administrasyon dahil layunin nitong baguhin ang buong sistemang matagal ng pinaghaharian ng katiwalian. Ayon sa punong ehekutibo, ang paglilinis ng malalim na kanser sa gobyerno ay parang major surgery na hindi maiiwasang magdulot ng pagdurusa. Pakinggan natin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. It's been a difficult time because I knew that what we were starting would really be disruptive and but we are trying precisely to change the entire system. And when you have to excise a cancer out of such a complicated system, you need to do some very major surgery. Humingi din ng paumanhin ang Pangulo sa publiko sa naging epekto nito, ngunit iginiit na kung hindi ito gagawin, magpapatuloy lamang ang maling gawain sa nakalipas na 3 dekada. Sinabi pa ng Pangulo, alam ng kanyang team ang direksyong tinatahak at hindi sila nawawala sa landas, lalo na sa pagpapatuloy ng kampanya kontra korupsyon at abuso. Bagaman mahirap ang kasalukuyang sitwasyon, umaasa siyang balang araw ay masasabi ng mga Pilipino na worth it ang mga sakripisyo. Giit nito, matagal man ang proseso pero kung magtatrabaho ng tuloy-tuloy, makakamtan ang hinahangad na magandang resulta. Muli si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. We had to go through that. And I'm sorry that the people suffered because of it, but it had to be done. Otherwise, we would do things the same way that we have always done, that the things that we have discovered that have been being done for the last 3 decades will just continue. So we have to go through that pain. Si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Mula sa Malacanang, Bombo Annalise Montaño Soberano. Yes, Bombo Genesis. Yes, may yes. statement na ba si Pangulong Marcos doon sa pag-alis ni dating Secretary Singson? Ay wala siyang binanggit kagabi, Bombo Genesis, dahil siguro magpupulong pa ang Pangulo at humihingi pa ng detalye kay ICI chairman na si Justice Reyes. So inaabangan din natin dito sa palasyo ang magiging tugon ngayon ng Pangulo, hindi nga sa pagbibitiw. Kasi yan yung inaabangan natin kagabi, pero hindi nagkaroon ng pagkakataon na matanong sa kanya dahil nga sa mabilis lang yung pagharap niya sa Malacanang Press Corps kagabi. So ngayon, inaabangan natin at hinihinga natin ng pahayag ang Presidential Communications Office kung ano ang naging tugon ng Pangulo hinggil nga sa pagbibitiw nitong si dating DPWH Secretary Singson. Okay. Maraming salamat po. Mula dito sa Malacanang, Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga development, formal hong tinanggihan ni Davao City 1st District Representative Paulo Duterte ang imbitasyon ng Independent Commission for Infrastructure na dumalo sa investigasyon sa anomalya ho sa flood control projects
sa kaniyang distrito. Tinawag niya ang komisyon na walang kapangyarihan sa mga miyembro ng Kongreso at inakusahan ng political harassment. Sa liham kay Chairman Andres Reyes Jr. ng naturang komisyon, binanggit ng kongresista na ang komisyon na bahagi ng executive branch ay hindi maaring magsumon ng isang kasalukuyang kongresista dahil sa separation of powers. Dagdag pa niya na ang vague at ambiguous ang imbitasyon at wala itong legal na batayan. Sinabi rin niya na may sapat na access ang executive sa mga dokumento mula sa Department of Public Works and Highways, Department of Budget Management, maging sa Department of Justice, Environment and Natural Resources Department, maging sa Department of Information and Communications Technology at Trade and Industry Department. At hindi siya bahagi ng House Appropriations Committee noong 2019 hanggang 2022 kaya incompetent, quote-unquote, na siya'y sumagot sa investigasyon. Hinikayat ni Duterte na investigahan ang presidente, ang pamilya Marcos at dating Speaker Martin Romualdez. Batay sa alegasyon ni dating Congressman Elizalde Co, tungkol po yan sa flood control projects sa Region 1 at maging sa Region 8 o Eastern Visayas mula 2022 hanggang sa 2025. Tinawag niya ang paggamit sa kanya at kay Vice President Sara Duterte bilang malisyoso at di makatanggap-tanggap na political harassment. At dinagdag pa niya na ang Independent Commission ay isang kasangkapan ni Pangulong Marcos para daw sa political propaganda bago ang 2028 elections. Wala pang pahayag ang Independent Commission for Infrastructure ukol yan sa pagtanggi ng kongresistang Duterte. Update ho tayo naman dyan sa may mataas na kapulungan. On target na ho ang Senado sa pag-aproba sa 2026 budget sa kabila po yan ng pagkakaroon ng mga pagbabago sa budget schedule. May update po dyan si Bombo JC Galvez. Bagamat hindi nasunod at nagkaroon ng pagbabago sa budget schedule, tiniyak ni Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri na on target pa rin ang pag-aproba sa panukalang 2026 national budget. Naudlot kagabi ang inaasahan ng pag-aproba sa pambansang pondo sa ikalawang pagbasa at sa halip, ngayong hapon na lamang ito gagawin sa plenaryo. Ayon kay Zubiri, sa Martes pa talaga nila ito mapagtitibay dahil sa Lunes ay holiday kaya on target pa rin sila sa approval ng national budget. Kita naman nyo, transparent we are now. All the documentations are transmitted to the Office of the Finance Chair. Lahat ng kailangan na resolutions, mga requests ng agencies. Dati kasi, binibigay lang sa chairman yan and the chairman does all the amendments. Now, everything's done on the floor. So, I think this is the first time na nangyari yun sa budget process ng Senado. Saka may mga supporting documents. Yun ang pinakamahalaga. So, hindi na ito tinatawag na insertions. These are actual proper amendments done in plenary floor, approved by the body, witnessed by all media and civil society, and they can comment. And all the list that was read by Senator Sherwin and all the members will be put in the website, no? The amendments of each senator nakalagay doon. Ayon naman kay Senate Committee on Finance Chairman Senator Sherwin Gatchalian, aabot pa naman kung ngayong araw aprobahan sa second reading ang panukalang pambansang pondo at pagkalipas ng 3 araw o sa susunod na Martes ay sa kanila ito pagbobotohan para may pasa sa ikatlot huling pagbasa. Ipinaliwanag ni Gatchalian na ang pagkantala sa budget deliberations ay dahil may ilang items pa silang kailangan suriin, pati na rin ang mga amyenda at suwestyon na naisisama ng mga senador. May ilang mambabatas din anya na may malalim na paliwanag sa kanilang mga panukalang amendments kaya kailangan munang pag-isahin at ayusin ang mga ito. Muli namang tiniyak ni Gatchalian na malabong pinangangambahang reenacted budget sa susunod na taon. May mga suggestions mga senators, mga amendments na kahapon narinig din mga amendments so may mga iba na strongly about their amendments. So iba lang kami na ito. Kasi pag second reading tayo bukas plus 3 days, may wala naman pasok on Monday and Tuesday. More than that. So we have 4 or 5 days. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa iba ho tayong mga development, iniimbestigahan ng Armed Forces of the Philippines ang ulat na nire-recruit umano ang mga Pilipino upang makipaglabang doon sa Ukraine, laban po sa Russia. Ayon sa tagapagsalita ng Armed Forces of the Philippines, si spokesperson Colonel Francel Margaret Matilla, bine-verify nila ang katotohanan ng mga ulat na ito at nagbabala rin sa paglaganap ng disinformation sa kasalukuyang panahon.
Ipinahayag ng Ukrainian at ng German Embassy sa Manila na walang basehan ang naturang alegasyon o naturang impormasyon. Dagdag pa nila na matibay at magandang ugnayang bilateral ng Ukraine at ng Pilipinas. Ayon sa Russian Foreign Ministry, sinasabing may Schengen visa mula sa German Embassy sa Manila yung mga pinipili daw ng mga Pinoy. Ipinababatid ng Armed Forces of the Philippines na mga kasalukuyang aktibong sundalo ay hindi maaring sumali at inirefer na ang issue sa Department of Foreign Affairs at Department of Migrant Workers para yan sa karampatang aksyon. Sa iba pang balita, mga kabombot, Star Nation, tinanggap na umano ng International Criminal Court si dating Philippine Charity Sweepstakes Office General Manager Rina Garma bilang testigo. Ayon yan kay dating Senator Antonio Trillanes IV. Unang umalis sa Pilipinas si Garma nitong Setyembre ng kasalukuyang taon patungo sa bansang Malaysia. Sa naturang bansa ay pinaniniwala ang kakausapin niya ang isa sa hindi na pinangalanan ng International Criminal Court official. Batay na rin yan sa naunang revelasyon ni Garma sa National Bureau of Investigation bago ang kanyang biyahe. Ilang linggo matapos siyang umalis sa Pilipinas, inilabas na rin ang warrant of arrest laban kay Garma dahil sa umano'y pagkakasangkot sa pananambang kay dating PCSO Board Secretary na si Wesley Barayuga. Sa isang pahayag ngayong araw, sinabi ni Trillanes na tetestigo na si Garma laban kay former President Rodrigo Roa Duterte matapos siyang tanggaping witness. Dahil dito natanggal na rin umano siya sa listahan ng mga individual na sangkot sa kasong kinakaharap ng dating Pangulo sa International Tribunal. Ayon pa rin kay Trillanes na nanatiling kabahagi sa kaso si dating Philippine National Police Chief General Oscar Albayalde at kasalukuyang police officials na sina General Romeo Karamat at General Eliazar Mata. Kasama rin umano sa listahan si dating National Police Commission Commissioner Edelberto Leonardo. Oras natin 16 minutes makalipas ang alas 12 ng tanghali. Naniniwala si dating Senator at ngayon mamayang Liberal Party List Representative Leila De Lima na posibleng nainis o frustrated itong si dating Public Works Secretary Rogelio Singson kaya tuluyang umalis sa Independent Commission for Infrastructure. Ibinunyag ni De Lima na may palitan sila ng mensahe ng dating kalihim bago ang kanyang resignation at nababanggit umano niya ang kailangan ng Independent Commission ng mas malawak na kapangyarihan. Tinutukoy umano ni Singson ang lumalawak na natutuklasang korupsyon sa gobyerno at ang dumaraming nasasangkot habang batil nito na naiinip na rin ng publiko sa kahihintay sa resulta ng mga serye ng investigasyon o pagsisiyasat. Maarinaan niyang na-overwhelm itong si dating kalihim sa napakaraming trabaho at nagsangasangang korupsyon na nakalkal ng komisyon. Nagpahayag naman ang mababatas ng kanyang kalungkutan sa pag-alis ni Singson na isa sa mga kinikilalang haligi ng Independent Commission. Anya, tiyak na marami pang ebidensya ang mailalantad at marami pang mga personalidad ang irerekomendang makasuhan habang lumalalim ang investigasyon na ginagawa ng komisyon. Kaya't nakakapanghinayang na umalis na ang dating kalihim lalo na't limitado rin ang human resource o mga tauhan ng komisyon. Kahapon nga po mga kabombo ay opisyal na inanunsyo ng Independent Commission for Infrastructure ang tuluyang pag-alis nitong si Secretary Singson sa kalagitnaan ng Disyembre, ngunit maaari daw kung ma-extend hanggang bago matapos ang kasalukuyang buwan. Kaugnay din po niyan, ibinunyag naman ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong na sinusubukan ng mag-resign ni dating Public Works Secretary Rogelio Singson mula sa Independent Commission on Infrastructure noong Nobyembre, ngunit hiniling itong manatili hanggang Disyembre. Ayon sa alkalde, matinding stress mula sa sunod-sunod na meeting at pagdinig, pati na ang kakulangan ng kapangyarihan ng Independent Commission ang posibleng nagtulak kay Singson upang tuluyang umalis. Sinabi rin ni Magalong na malaking kawalan ang pag-alis ni Singson dahil mabilis itong natutukoy ang mga posibleng anomalya sa mga proyekto batay sa kanyang malawak na karanasan. Inumpirma ni Independent Commission for Infrastructure Chairman Andres Reyes ang resignation at sinabing bunga ito ng intense at stressful na trabaho ng komisyon. Epektibo ito sa Disyembre 15, ngunit maaari daw ma-extend hanggang sa huling bahagi ng Disyembre. Itinalaga ni Pangulong Marcos Jr. si Singson sa Independent Commission nitong Setyembre. Ang naturang komisyon ay may subpoena powers ngunit recommendatory at isinusumite ang mga findings ito sa Office of the Ombudsman para yan sa mga serye ng investigasyon.
Samantala, hindi umano magandang senyales ang resignation ni dating Department of Public Works and Highways Secretary Rogelio Singson bilang Commissioner ng Independent Commission for Infrastructure 3 buwan matapos itong likhain ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Itinuturing itong masamang palatandaan para sa pananagutan sa korupsyon ukol sa proyekto sa flood control. Ang pagbibitiw ay nagdudulot ng pangamba sa kakayahan ng nasabing komisyon at mga commissioner na gampanan ang kanilang tungkulin sa gitna ng lumalakas na panawagan para sa transparency and accountability. Nanawagan naman ang mga sektor ng paggawa na ipagpatuloy ang malawakang at malalaking protesta upang igiit ang pananagutin ang mga tiwaling kontraktor at opisyal ng gobyerno. Sa panig naman ni Ibon Foundation Executive Director Sunny Africa sa panayam ng Bombo Radio Philippines, lalong mawawala ng kredibilidad ang Independent Commission for Infrastructure kapag natuloy ang pagkalas ni Singson. Nakukulangan din si Africa sa bilang ng mga nakakasuhan ukol sa usapin ng katiwalian. Lalong nawalan na ng kredibilidad yung ICI, kaya maganda siguro kung magkaroon ng paliwanag kung bakit nagbitiw si former Secretary Babes, kasi right now talaga naghahanap na ng accountability yung publiko. Kung yung ICI isa doon sa mga flagship na measures ng Pangulo para daw di umano sugpuin ng korupsyon, kung may problema doon sa paggana ng ICI, siguro kailangan malaman, may sa paliwanag kung bakit ganon. Kasi I think tama yung galit ng publiko, tama na tuloy-tuloy yung paghahanap natin na accountability. Pero kung yung mga flagship measures for accountability ay may mga question, maganda maayos yung sistema na yan, kasi hindi tayo pwede pumasok ng bagong budget, hindi tayo pwede pumasok sa bagong taon na walang pakiramdam ang publiko na maayos na yung budget processes natin. Payag ni Sunny Africa, ang Executive Director ng Ibon Foundation, sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines. Kaugnay po ng balitang yan, abangan humamaya ang live report ng ating mga kasamahan dyan sa mga Independent Commission for Infrastructure. Mga kabombo, kinakailangan daw ho ng dagdag na kapangyarihan para sa pagpapanagot sa mga nasasangkot sa flood control scandal. Abangan humamaya. O nasa linya na ho natin si Bombo Isa Cotoner, mga kabombo. Ito hong dagdag na kapangyarihan para sa pagpapanagot. Iniaapela nitong si dating Secretary Singson sa Senado at maging sa Kamara. Kasunod po yan ng kanyang turuyang pagbibitiw. May update po dyan si Bombo Isa Cotoner. Bombo Genesis humarap sa publiko sa Independent Commission for Infrastructure, Commissioner Rogelio Babes Singson, sa unang pagkakataon matapos i-anunsyo ang kanyang pagbibitiw at umapela sa Senado at Kamara na palakasin pa ang kapangyarihan ng komisyon sa mga pagpapanagot sa mga sangkot sa anomalya. Giit ni Singson, mahalagang maipasa bago matapos ang taon ang panukalang Independent People's Commission sa Kongreso upang mabigyan ng mas ngipin ang ICI. Ipiniliwanag niyang bahagi lamang ngayon ng legal process ang komisyon at wala itong direktang kapangyarihan para magpakulong ng mga sangkot sa maanomalyang flood control projects. Kaugnayan, pakinggan natin ang tinig ni ICI Commissioner Rogelio Babes Singson. In addition to the urgency of both houses passing the new ICI version. So I hope people understand that ICI on its own cannot solely carry the burden. We need the support of other government institutions, particularly at this time, both houses of Congress, the Senate and the lower house. So we are appealing to the leadership of the House and the Senate to please pass that before the year ends. Nilinaw din ni Singson na walang pumigil sa kanya para isama sa investigasyon ang umano'y big fish sa kontrobersya. Anya, isa talaga sa kanyang rekomendasyon ang unahin ang mga nasa matataas na posisyon dahil ito ang hinihintay ng publiko. Dagdag pa niya, ang sinumang papalit sa kanyang pwesto ay dapat may malawak na kaalaman sa batas, maaari manong dating justice o opisyal na may karanasan sa Korte Suprema upang masiguro ang mas mabisa at mabilis na pag-usad ng mga kaso. Muli, pakinggan natin si ICI Commissioner Rogelio Babes Singson. Napigilan po ba kayo going to the big fish na tinutukoy? No, definitely. In fact, I have always been advocating sa Commission that we should focus on the top. We don't want to focus on the small fries.
collateral na yan. Let us focus on the top because I think people expect that. Susunod na magiging commissioner po, if ever, ano po dapat ang taglayin niyang traits, for example? I think we've gone through all the versions. Dapat justice, no? Dapat court proceedings pa rin ang masunod as a court. No? So, has to be a former justice, Supreme Court or any of the other courts. But definitely has to be a lawyer with a lot of experience, especially in prosecution. Samantala, ipinaliwanag ni Singson na kabilang sa mga dahilan ng kanyang pagbibitiw ay ang pagnanais na makabalik sa pribadong buhay at ang payo ng kanyang pamilya dahil nakaapekto na sa kanyang kalusugan ang matinding trabaho ng mga pagdinig. Anya, mula sa simula, 3 buwan lamang ang kanyang itatagal sa komisyon. Yan ay sinabi niya na rin kay ICI Chairman Andres Reyes Jr. Tiniyak naman ni Singson na handa pa rin siyang tumulong sa ICI kung kakailanganin ang kanyang technical na kaalaman habang nagpapatuloy ang investigasyon. Muli, pakinggan natin si ICI Commissioner Rogelio Babe Singson. Sabi nila, kung ikaw gusto magpapako, huwag mo na kami ilang. Because I've taken all the flack. I accepted DPWH. I accepted kung ano-ano assignments dyan, leaving a lucrative private sector position. Hindi naman ako mahilig magpayaman. I live a very simple. Mula sa lungsod ng Taguig, ito si Yes, Bombo Genesis. So walang katotohanan yung mga sinasabi kasi may mga interviews dun sa mga individual na malalapit kay Secretary Singson, maging yung mga individual na nakapalitan niya ng mga text message sa mga nakalipas na araw before yung kanyang resignation at lumalabas na parang frustrated siya dun sa mga nangyari, kulang yung kapangyarihan ng ICI, yung mga ganun-ganun. Anong say ni Singson dito dun sa mga naging message o naging pagbubunyag ng mga malalapit na individual sa kanya? Ayun nga, Bombo Genesis, kanina, isa yan sa mga nilinaw ni Commissioner Rogelio Babe Singson dahil nga ay lumabas yung mga kritisismo mula sa ating mga mambabatas and even sa public sa kanyang pagbibitiw dito sa Independent Commission for Infrastructure. Nanindigan siya, Anya, kanina, na talagang ang pinakarason lamang ng talagang pagbibitiw niya dito sa komisyon ay yung kanyang kalusugan nga dahil na ibahagi niya doon sa grupo ng media na talagang kinailangan niyang magpabalik-balik sa ospital dahil na rin sa epekto ng stress na work nga dito sa mga sunod-sunod na hearing ng komisyon. Isa rin yung seguridad dahil nga anya hindi sanay kasi si Commissioner Rogelio Babe Singson doon sa parang nakukuha niyang atensyon mula doon sa publiko and even his family ay parang ito rin yung ni-raise sa kanya. Bagaman sinabi niya kanina katulad nga ng nabanggit ko na inapela niya na kailangan ng magkaroon talaga ng ngipin ng komisyon dahil sa ngayon ang Independent Commission for Infrastructure ay parte lang ng legal process ng pagpapanagot sa mga sangkot nga dito sa maanomaliang flood control projects. So sa kanyang pagbaba, yun yung kanyang hiniling na pabilisin sa Senado at Kamara yung pagpasangaan nitong batas para magkaroon na ng ngipin talaga ang Independent Commission for Infrastructure. Kasi parang Bombo Genesis, ang dating kasi nakakarating kasi sa kanya yung mga feedback ng publiko na para bagang nagiging, sabi nila, ang Independent Commission hindi kumikilos, hindi nagpapakulong, ganyan, dahil nga walang ngipin, o wala pa silang kakayahan para gawin nga ito bilang Independent Commission for Infrastructure. So yun yung kanyang binigyan din sa kanyang pagbaba na sana nga, bago matapos itong taon at habang nagpapatuloy yung investigasyon dito sa kanilang tanggapan ay maipasa na ng mataas at mababang kapulungan ng Kongreso. Bombo Genesis. Okay. Sige. Maraming salamat, Bombo Isa. Mula sa lungsod ng Taguig, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio Bombo. 29 na minuto makalipas ang 12:00 ng katanghalian.
Pinatigos naman ni Navotas Representative Toby Chanco ang Department of Foreign Affairs sa munoy mabagal na aksyon sa pagkansela ng pasaporte nitong si dating Congressman Elizalde Co. Kahit may nakabinbin na kaso laban sa kanya. Hindi niya maintindihan ang Department of Foreign Affairs dahil paulit-ulit na silang nananawagan pero tila natutulog pa rin sa trabaho. Nagbabala rin ng mamabatas na maaring may Portuguese passport at golden visa itong si Co at idinagdag niya na mahalaga ang presensya ni Co sa investigasyon sa flood control corruption scandal. Ayon sa Foreign Affairs Department, legal lamang ang pagkansela ng pasaporte kapag natanggap na ang court order at hindi ito politikal. Nakatuon ang ahensya sa pagsunod sa batas at ipatupad ang pagkansela sa oras na dumating na ang kautusan ng korte. Umalis itong si Co dahil ang ating bansa sa gitna po ng investigasyon at may mga ulat na siya ay nasa Portugal. Bago siya, nakansela na rin ng Department of Foreign Affairs sa mga pasaporte nitong sina Harry Roque, Catherine Cassandra Leong, Ronelyn Baterna, Mercedes Macabasa at Dennis Lacson Cunanan. Samantala patuloy na nahaharap sa kontrobersiya ang Department of Public Works and Highways matapos lumitaw sa mga pagdinig sa Kongreso ang umano'y politisadong paglalaan ng pondo taliwas sa layo nitong magtayo ng ligtas at maasahang infrastruktura para sa publiko. Ayon sa mga mababatas at watchdog groups, umaabot sa daan-daang milyong piso ang napupunta sa kickbacks dahilan ng mga proyektong kulang sa plano at pondo. Pinakwestiyon ngayon ang allocable funds, mga pondong ibinibigay sa bawat distrito na sinasabing nagsisilbing bagong anyo nitong pork barrel. Mula taong 2023 hanggang kasalukuyang taon, halos 1.2 trillion pesos ang naipamahagi, kung saan pinakamalaki ang napunta kina Ilocos Norte 1st District Representative Sandro Marcos na nasa 15.8 billion pesos at House Speaker Martin Romualdez na nasa 14.4 billion pesos. Karamihan sa 251 na mga kongresista ay tumanggap lamang ng tig 1 bilyon piso hanggang 10 bilyon piso, habang ilang kaalyado naman ng Duterte camp ay walang umanong natanggap na alokasyon para sa 2025. Pinuna rin ang hindi malinaw na formula sa pagkwenta ng mga alokasyon na sinasabing iisang DPWH Undersecretary lamang ang nakakaalam. Dahil dito, mas malaki pa ang nakuha ng Ilocos Norte 1st District na may 320,000 residents kaysa naman sa Rizal na 1st District na mayroong 1.2 million. Ayon sa dokumentong nakuha ng Philippine Center for Investigative Journalism, maging ang non-allocable projects na dapat ay basehan sa pangangailangan tulad ng disaster resilience at basic services ay naapektuhan din ng political insertions ng ilang mambabatas at ilang opisyal. Samantala, pinayagan na rin ng Sandigan Bayan ng konsolidasyon ng mga kasong kinakaharap nitong si Saldi Co at iba pang akusado doon sa 289.5 million pesos na flood control project sa Oriental Mindoro. Naharap itong si Co sa kasong graft at malversation habang ang iba pang kapwa niya akusado ay kinasuhan ng malversation. Sa unang batch ng mga kinasuhan at inisyuhan ng warrant of arrest dahil sa malawakang flood control project o flood control corruption, 9 pa lamang ang nasa kustudiya ng gobyerno habang patuloy na pinaghahanap ang iba pa. Nagmosyon ng prosecution na pagsamahin na lamang ang mga kaso dahil magkakapareho ang mga facts na nakapaloob sa kaso kasama mga natuntun na transaction at ebidensyang haharap o ihaharap sa paglilitis. Italaunan, kinatigan ng anti-graft court ang mosyon ng prosecution. Sa resolusyong inilabas ng Sandigan Bayan 6th Division, ipinunto nito na magiging redundant, magastos at mas magiging matagal para sa korte at sa prosecution at defense panel kung paghihiwalayin pa ang mga pagdinig. Sa iba pang balita, mga kabomot Star Nation, na importer ng luxury cars ng mga diskaya arestado. Bureau of Immigration naman planong ipa-deport ang nabistong at Chinese. May mga report dyan si Bombo Grant Hilario. Planong ipa-deport ng Bureau of Immigration ang isang Chinese national na sinasabing importer na mag-asawang Curly at Sara Diskaya ng kanilang pagmamayari mga luxury cars. Ayon mismo kay Bureau of Immigration Commissioner Joel Anthony Viado, ibinagi sa kanya ni Land Transportation Office Assistant Secretary Marcus Lacanilao ang pagkakaresto kay Cao Cheng na munoy car importer ng mga Diskaya. Patay sa impormasyon, arestado ang naturang Chinese national dahil sa ilan nitong paglabag sa batas tulad ng obstruction of apprehension and prosecution of criminal offender, illegal use of alias, false representation, at willful misrepresentation of material information. Naaresto si Cao sa lungsod ng Makati at nakadete naman sa Special Operation Division ng Highway Patrol Group sa
Camp Crame, Quezon City. Bukod pa rito, ayon kay Immigration Commissioner Joel Anthony Diado, ibinahagi din ng Land Transportation Office na ang naaresto ay gumagamit ng ibang pangalan bilang Martin Zhao base sa records. Kung kaya ayon sa kaunihan, ang paggamit ito ng maling identidad ay nagpapakita na ang dayuhan ay may tuturing undesirable at hindi nararapat para manatili pa sa bansa. Kaugnay nito, ating pakinggan ang ibinahagi ni Bureau of Immigration Deputy Spokesperson Melvin Mabulak. Yun po sa LTO Assistant Secretary Marcos Lacanilao shared that Cao was previously arrested noong November 27 sa Makati. Detained at Special Operations Division Highway Patrol Group sa Camp Crame, nasa PNP po natin ito. Ang violations include obstruction of apprehension, illegal use of alias, false representation, and willful misrepresentation. Documents show Cao used the alias Martin Zhao in LTO records. Dahil rito, inaasahang may ilipat si Cao sa immigration facility ng Taguig City matapos ang inquest proceeding at medical examination. At kung mahatulang guilty naman sa mga kaso, haharap ang naarestong Chinese national sa deportation at blacklisting sa Bureau of Immigration. Muli ating pakinggan si Bureau of Immigration Deputy Spokesperson Melvin Mabulak. Si Cao po to be transferred po sa PI facility po natin sa Taguig after inquest and medical examination. Siya po ay haharap ng isang kaso sa Bureau of Immigration. If found guilty, he will be deported and blacklisted po sa ating derogatory record. Yan po. Nag-uulat live mula lungsod ng Maynila, ito si Bombo Gran Hilario, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Mas sa radyo, Bombo! Sa iba pang mga development, mga kabombo, sinimulan na ng Bureau of Fire Protection ng maluwakang information drive ukol sa mga sunog na nagdudulot o idinudulot po ng mga paputok o mga firecrackers. Ito ay bahagi ng Oplan Paalala Iwas Paputok Nationwide Campaign ng Fire Protection Bureau sa hangaring mapababa ang mga nangyayaring sunog sa buong Pilipinas habang nasa kalagitnaan ng holiday. Ayon kay Fire Protection Chief Jesus Fernandez, lumubos sa mahigit 111 o mahigit 100 ang bilang ng mga naitalang sunog na dulot po ng mga paputok at pyrotechnic device, malayong mas mataas kumpara sa 31 na naitala sa kaparehong panahon noong 2024. Malinaw niya na kailangan ng malawakang information campaign upang maiwasan na tuluyang mapababa ang mga naturang uri ng sunog. Malaking tulong din ang agarang pagtugon ng publiko. Simula Disyembre 23, itataas na ang full alert status sa Bureau of Fire. Magtatagal ito hanggang sa Enero 1 ng susunod na taon. Ayon kay Fernandez, mahigit sa 31,000 na mga fire protection personnel ang magbabantay sa kabuuan nito at handang malalay at magresponde sa anumang emergency, lalo na mga insidente ng sunog. Samantala, tinuligsa naman ni Caloocan Bishop Cardinal Pablo Virgilio David ang patuloy na kabiguan ng mga Pilipino na sumunod sa wastong waste segregation na matagal nang itinakda ng Republic Act 9003 na 25 years nang umiiral. Tinawag niya itong isa sa pinakamalaking ekolohikal na kasalanan ng ating panahon. Ayon kay Cardinal David, madalas sisihin ng publiko ang gobyerno, malalaking korporasyon o ang informal waste sector. Ngunit ang pangunahing dahilan umano ang problema nitong kawalan ng disiplina ng mamamayan. Binanggit din niya na marami sa lokal na pamahalaan ang nagpasyang mag-haul na lamang at magtapo ng mga basura dahil mas napakinabangan ng korap na sistema ang hauling contracts at tipping fees imbes na mag-invest sa mga tunay na waste reduction, composting at material recovery facilities. Dagdag pa niya, ito rin ay kasalanan laban sa susunod na henerasyon na ang dalampasigan ay hindi natatambakan ng mga seashells kundi ng mga plastic shame. Kuha tayo ng mga report dyan sa may Pambansang Pulisya ng Pilipinas. Patuloy daw ho ang pakipag-ugnayan ng Pambansang Pulisya sa Independent Commission para yan mapanagot sa batas ang mga personalidad na sangkot sa flood control scandal bago magpasko. May update dyan si Bombo Bea Peniza. Tuloy
Tuloy-tuloy lamang ang Philippine National Police na makipag-ugnayan sa Independent Commission for Infrastructure para mapanagot pa ang iba pang personalidad na sangkot sa flood control anomalies. Sa isang panayam, inihayag ni Acting Philippine National Police Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. na focus ngayon ng kanilang hanay ang pagbibigay suporta sa nagpapatuloy na investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure katuwang ang iba pang law enforcement agencies. Ito anyang naging daan para maaresto ang siyam na kasalukuyang nililitis at inuusig ng korte. Kung gumawa ng krimen ay maaresto natin lahat kaagad-agad, maimbestigahan at maresto so that pagdusahan nila ang ganito. Lalong-lalo na, ang focus po natin is the investigation being conducted by the ICI in support to them. Of course, ayan, ang nauna na po yung nakapag-imbestiga ang police together with the ICI and other law enforcement agencies. May prosecution na nangyari, sila ay inusig at sila ay nabigyan ng pagkakataon during this prosecution at ngayon ay ililitis na. Kasunod dito ay tiniyak naman ni Nartates na hindi lang sa siyam titigil ang kanilang operasyon para sa 7 iba pa na kasalukuyan pa rin pinaghahanap sa ngayon ng otoridad. Asahan na din anya na sunod-sunod na rin ang paglitaw ng iba pang mga personalidad na sangkot sa mga katiwalian at anomalya na ito at titiyaking mapapanagot ito sa mga umiiral na batas. No, nandun na po sa korte ngayon at sila po ay lilinisin with the arrest of 9 personalities as subject among the 16 accused in the initial case that had been filed sa isang insidente. And marami po sunod-sunod na po. Samantala sa kasalukuyan ay 3 na sa mga akusado ang nagpahayag ng kanilang pagsuko na pawang mga opisyal ng SunWest Incorporated kung saan isa rito ang nasa ibang bansa habang 2 naman ang nasa loob pa ng bansa sa ngayon. Mula dito sa Camp Crame sa Quezon City para sa Bombo Network News, ito si Bombo Bea Peniza and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Update po tayo sa ibang mga usapin, mga kabombo. Malapit na po ang Pasko at ang bagong taon. Meron daw kong bahagyang paggalaw itong presyo ng mga bilihin sa merkado ngayong papalapit na Kapaskuhan. May update po dyan si Bombo Angelo Aganan. Bombo Genesis, malayo pang Pasko ngunit ramdam na ang bagyang pagtaas ng ilan sa mga bilihin ngayon sa merkado. Mga pangunahing pangangailangan sa pang-araw-araw na katulad ng bigas at karne, tumaas ang presyo. Ayon sa tendera sa palengke na si Gemma Rilorisa, 2 beses na tumaas ang presyo ng baboy simula noong nakarang buwan hanggang ngayong Disyembre. Ang dating 310 pesos per kilo na karne ng baboy ay tumaas ng 10 piso. Gayon din ang presyo ng manok na dating 180 pesos na ngayon ay 200 pesos na. Aniya, hindi pa ito ang kanilang inaasahan na pagtaas ng presyo ng karne dahil unang linggo pa lamang ng buwan at maaari pa umano itong tumaas habang papalapit ang Kapaskuhan. Habang may konting pagtaas naman sa presyo ng bigas na umaabot sa 3 pesos o 4 pesos. Epekto ito ng pagtigil ng pag-angkat ng mga imported rice at wala namang pagtaas sa presyo ng asukal at mantika. Kaugnay niyan pakinggan natin ang naging pahayag ni Gemma Rilolasa. Bali, 2 beses na nga po yan tumaas. Before mag-December tsaka nung December 2. Kasi po yung retail price po is 300. So kung ibibenta po namin ng 300 din po yan, di wala naman po kami kikitain. So 320 po yung bentahan. And siguro itong sa mga 20 pataas, saka naman yan na yung baboy. Medyo mabili din siguro, kaya lang ang problema po doon, every other day na naman tataas na naman yan. Bombo Genesis, kung may pagtaas sa presyo ng bigas at karne, good news naman tayo sa ilang presyo ng gulay dahil malaki ang binaba ng mga ito. Katulad na lamang ng carrots na dating 200 per kilo, ngayon ay 100 to 120 pesos na lang per kilo. Sibuyas na dating 300 pesos per kilo, bumaba na sa 240 pesos per kilo. Kamatis na dating 180 pesos, halos bumaba ng kalahati na ngayon ay 90 pesos na lang. Ang bell pepper naman na 280 bumaba na sa 150 pesos per kilo. Hindi karaniwan sa kadalasang nararanasan ng mga mamimili tuwing pagsapit ng Disyembre kung saan kalimitang tumataas ang presyo ng mga ganitong bilihin. Ayon kay Narlito Toriao, nagtitinda ng gulay, bumaba ang presyo ng gulay pagkatapos ng dumaang bagyong Verbena sa bansa. Ngunit madalas daw na pabago-bago ang presyo ng gulay ng mga nakaraang buwan. Kung nanyan pakinggan natin na naging pahayag na nagtitinda ng gulay na si Narlito Toriao.
Yung iba kasi talaga yung dumating na gulay, medyo mapababa. Siguro nung naapektuhan ng bagyo, kaya medyo mataas siya. Kasi ang hirap din ng biyahe, mahirap yung pag-transportation, kaya ganun. Kaya sa tumataas siguro, maaaring ganun. Tumataas talaga siya. Siyempre kung ano yung dating, di yun din yung pasa namin. Patongdang na namin konti lang. Habang wala namang paggalaw sa presyo ng mga pangunahing sangkap para sa pang Noche Buena tulad na lamang ng spaghetti bundle na mabibili sa presyong 115 to 145 pesos depende sa klase. Ang ordinaryong hotdog naman ay nagkakahalaga ng 190 pesos at ang mga pansahog sa fruit salad katulad ng all-purpose cream 70 pesos ang isang piraso at condensed milk na 50 to 70 pesos. Si Clifford Katapan namili na ng kanyang panghandang fruit salad para sa Pasko. Bagamat malayo pa ito ay maaga na daw siyang namili sa pangamba na baka biglang tumaas ang presyo ng bilihin pagsapit ng ikalawang linggo ng buwan. Aniya, mas mabuti na agahan na lamang kesa mamahalan pa. Kung lang pakinggan natin ang naging pahayag ng mamimili na si Clifford Katapan. Yun nga bumili na ako ngayon ng fruit salad. Pang fruit salad namin di ko nga alam kung hanggang saan naabot yung 500. Sa tingin ko kukulangin Bumili na ako kasi baka mamaya biglang magtaas tapos yung budget hindi na maabot. Ano na mangyayari? Hindi naman pwede yung kasi favorite na namin yan Lagi na naman ginagawa yan taon-taon. Inaasahan ng mga nagtitinda sa merkado, naggagalaw pa ang mga presyo ng bilihin sa mga susunod na linggo, lalo pat papalapit na ang pagdiriwang ng Kapaskuhan. Yan muna ang ulat mula dito sa lungsod ng Pasay para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Angelo Aganan and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Oras natin, meron na lamang tayong 14 na minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. Update na tayo sa mga balitang tinutukan ng ating mga provincial station. Unahin natin dyan sa may bahagi ng Visayas area, ang Aklan Provincial Office o Police Provincial Office. Ando na raw sa pagdaraos ng ASEAN meeting sa bahagi ng Boracay. May update po dyan ng Bombo Radio Kalibo. 100% ng handa ang Aklan Police Provincial Office o APPO para sa pagdaraos ng pulong ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN sa isla ng Boracay mula sa December 10 hanggang 13 ng kasulukuyang taon. Ayon kay Police Captain Aubrey Ayon, tagapagsalita ng Aklan PPO, nakatakda ang send-off ceremony para sa deployment sa December 7 bago ang pagdating ng nasa 200 delegates mula sa iba't ibang miyembrong estado ng ASEAN. Sa 1,500 na pulis ang ipapakalat upang masiguro ang kaligtasan at seguridad ng mga delegado, mahigit sa 500 ang augmentation forces mula sa provincial police offices sa Western Visayas kung saan itatalaga ang mga ito sa Katiklan at isla ng Boracay. Mahigpit pa rin umanong ipatutupad ang 1 entry, 1 exit policy sa Boracay gaya ng nakasanayan na babantayan ng Philippine Coast Guard at Maritime Police. Samantala, sinabi pa ni Ayon na walang bahagi ng isla ang ilalagay sa restricted access kahit na may gaganaping high-level meeting. Ang 4 na araw na pagtitipon ay isa lamang sa ilang kaganapan ng ASEAN events na gaganapin sa iba't ibang bahagi ng bansa, kabilang ang Manila, Cebu, Bohol, Lawag, Iloilo, Tagaytay at Clark. Ang Aklan Police Provincial Officer sa pamumuno ng ating Provincial Director na si Police Colonel Arnold Indico Ramos ay handa na po para sa pagbigay ng security coverage sa gaganapin pong ASEAN Senior Economic Officials Meeting Retreat 2026 sa isla ng Boracay. So tayo po ay magkakaroon po tayo ng send-off ceremony sa December 7 na kung saan ang mga iba-ibang security forces natin galing sa iba-ibang units and with the other support units din natin ay handa na po para magsimula po tayo ng security coverage sa isla ng Boracay, sir. Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radio Kalibo, Bombo Vince Josh Reyes nag-uulat, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ang simbahan naman umapila sa Department of Trade and Industry na huwag insultuhin ang mga mahihirap sa pagitan ng mga pahayag. Nakakasya na ang 500 pesos para sa Noche Buena. May mga balita dyan ang Bombo Radio Iloilo. Itinuturing ng direktor ng Haro Archdiocesan Social Action Center na isang insulto ang pahayag ng Department of Trade and Industry na sapat na umano ang 500 pesos na budget para sa Noche Buena. Sa isang panayam ng Bombo Radio kay Monsignor Militon Oso, ipinahayag niya na tama ang mga lumalabas na komento na bukod sa isyu sa flood control,
tila mayroon pa ring nangyayaring food control. Ayon sa kanya, sana ay huwag lamang insultuhin ang kahirapan ng iba dahil para bang sinasabing hanggang 500 pesos lamang ang halaga nila. Hindi patas ayon sa kanya na makitang labis o sobrang paghahanda ng mga opisyal ng gobyerno. Gayunman, tinitingnan din ni Oso ang pahayag ng Department of Trade and Industry mula sa isa pang perspektibo. Aniya, posible rin na isa itong panawagan para gawing mas simple ang paghahanda para sa Pasko at mas magtuon sa panloob o espiritual na paghahanda. In addition to flood control, food control. As if, pasensya, Miss Secretary sa DTI, that's not fair. But we also want to stress, kay siguro nagasimbolo man sa panawagan to simplify. I would like to look at it from another perspective. It is a call to simplify our celebrations, matutok sa internal, sa spiritual preparation. Para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo G. Zapadios. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Karagdagan sa ating mga provincial report, dako tayo dyan sa may bahagi ng Mindanao area si Pangulong Marcos. Pinangunahan ng pag-inspection sa Bucana Bridge sa may Davao City, pero meron daw hong batutsada si Mayor Baste Duterte. May update po dyan ng Bombo Radio Davao. Pinaunahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang inspeksyon sa Davao River Bucana Bridge sa Davao City ngayong umaga, December 4, 2025. Kasama niya sa inspeksyon sina DPWH Secretary Vince Dizon, Mindanao Development Authority Secretary Leo Magno, Special Assistant to the President Anton Lagdameo, Davao del Norte 2nd District Representative J.M. Lagdameo, at mga kinatawan mula sa China Road and Bridge Corporation ni siyang kontraktor ng proyekto. May nakalaang 3.1 bilyong pesos na pondo ang Bucana Bridge sa ilalim ng China Official Development Assistance at kabilang ito sa infrastructure flagship projects ng Build Better, More program. Ipinapatupad ang proyekto ng Bridges Management Cluster and Unified Project Management Office ng DPWH at inaasahang matatapos mula November 2023 hanggang November 2025. Ayon sa DPWH, makatutulong ang Bucana Bridge sa pagpapabilis ng daloy ng transportasyon at makayanan nitong humawak ng hanggang 35,000 sasakyan bawat araw. Magsisilbi rin ito bilang karagdagang ruta mula Matina patungo sa Boulevard area sa kahabaan ng Davao City Coastal Road at inaasahang mabubuksan ito sa mga motorista sa mga darating na linggo. Ipinatupad naman ang mahigpit na seguridad sa pagdating ng Pangulo. Binantayan ng mga otoridad ang paligid ng mga lugar na sakop ng inspeksyon upang maiwasan ang anumang banta o abala. Temporaryong isinara ang bahagi ng Davao City Coastal Road mula Bago Aplaya hanggang Ecoland dahil sa official movement ng Presidential Convoy. Pinaunahan ni DCPO Acting City Director Police Colonel Manan Muarip ang security briefing para sa mga pulis na nakatalaga sa operasyon. Ayon sa DCPO, isinagawa ang lahat ng kinakailangang hakbang upang matiyak ang maayos at ligtas na pagbisita ng Pangulo. Bridge, kasama ito sa buong bypass na ginagawa around Davao City at ito ay sinasabi ang estimate natin na ang biyahe na dati halos 2 oras ay mababawasan, magiging mga 25 minutes, 20 minutes na lang. Kaya't malaking ginhawa, lalong-lalo na ay ngayon na magpapasko tayo, alam naman natin nangyayari sa traffic. Sa kabilang banda, naglabas ng pahayag si Davao City Acting Mayor Baste Duterte kaugnay ng nakatakdang pag-inspeksyon ng Pangulo. Sa kanyang Facebook post, sinabi niya, darating daw si BBM bukas para tingnan ang Bucana Bridge. Palakpakan niyo na siya, kawawa rin naman ang tao. Pagkalipas ng mahigit 30 minutos na pagtingin sa kalagayan ng proyekto, umalis ang Pangulo upang ipagpatuloy ang iba pa niyang national engagements. Pagkalipas ng mahigit 30 minutos na pagtingin sa kalagayan ng proyekto, umalis ang Pangulo upang ipagpatuloy ang iba pa niyang national engagements. Inaasahang magbibigay ang inspeksyong ito ng malinaw na update at dagdag na momentum sa pagpapatapos ng Bucana Bridge, isa sa pinakamalaking proyekto sa Mindanao sa ilalim ng kasulukuyang administrasyon.
Mula rito sa Davao City, ito si Bombo Rayan Martinez and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Balik ko tayo dyan sa may bahagi ng Visayas area. Ang Department of Health naka-white alert na rin o nakaisa sa ilalim na sa white alert status para po yan sa nalalapit na Pasko at Bagong Taon. May update po dyan ng Bombo Radio Cebu. Naka-white alert status na ang Department of Health Central Visayas para sa nalalapit na Pasko at Bagong Taon. Ito ang ibinahagi ni Dr. Shelby G. Blanco, ang Medical Officer 4 ng DOH-7 na naglalayong ihanda ang mga pasilidad ng kalusugan para sa posibleng insidente, lalo na ang mga may kaugnayan sa mga pinsala mula sa paputok. Nagbabala rin si Dr. Blanco na kung maaari, iwasan ang mga paputok sa mga matataong lugar at kung magpapaputok man, ay gawin ito sa open area upang maiwasan ang sunog. Hinimok din anya na may mamuno na opisyal sa barangay para sa gagawing mga fireworks display upang ang pagdiriwang ng Pasko at Bagong Taon ay magkaisa at makulay ng walang anumang naitalang insidente. Mahigpit ding minomonitor ng tanggapan ng mga aksidente sa kalsada dahil sa inaasahang tataas ang bilang habang papalapit ang Kapaskuhan dahil ang iilang mga tao ay umuuwi galing sa kanilang mga Christmas party habang nakainom. Kaya naman, pinayuhan nito ang publiko na huwag nang bumiyahe kung sila ay nakainom at sa halip ay maghintay hanggang mahimasmasan upang sila ligtas na makarating sa kani-kanilang mga tahanan. White alert as well starting December 16 and then will end on January 4. So with that, mga health facilities will be on heightened vigilance in terms of any fireworks related injuries. Mula rito sa Bombo Radio Cebu, ako si Bombo Canapor. Ito ang Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Pumalo na sa 159 katao ang natukoy na nasawi sa malagim na sunog na nangyari sa Wang Fu Court sa Northern Tai Po District sa Hong Kong. Nitong Miyerkules ay naglabas na ng interim wrap-up ang Hong Kong authorities matapos umanong makumpleto ang paghanap at paghahalugog sa buong pasilidad. Sa 159 na nahanap na katawan, 140 na rito ang natukoy ang pagkakakilanlan habang ang iba ay patuloy pang kinikilala. Kinabibilangan ito ng 79 na babae at 49 na lalaki. Base naman sa report, isang 97-year-old individual ang natukoy na pinakamatandang nasawi habang ang pinakabata naman ay isang 1-year-old baby. Sa kabila na naturang report, hindi naalis ng Hong Kong authorities ang posibilidad na madagdagan pa ang bilang ng mga nasawi. Ayon naman kay Hong Kong Police Commissioner Joe Chow, may mga nakita pang suspected human bones na kinakailangan pang dumaan sa forensic testing para yan sa confirmation. Tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay sa ating 32 stations o 32 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ang ating mga social media pages, mga kabombo. Pagkatapos ng Bombo Network News, pwede po niyong balikan ang mga programa ho ng ating mga provincial station gamit yung kanilang mga sariling social media pages. Lalo ho ngayon at meron naman pong panibagong bagyo na inasahan pong mananalasa sa ating bansa. Inasahan pa pong lalakas pa po ito. Diyan sa may Mindanao area, sa mga kababayan po natin diyan sa may Region 11, Davao Region, nariyan pong Bombo Radio Davao at Star FM Davao. Sa may Cagayan de Oro area at mga katabing mga probinsya, nariyan pong Bombo Radio Cagayan de Oro. Para sa mga Butuanon, nariyan ang Bombo Radio Butuan. Diyan naman sa may bahagi po ng Sarangani Province at mga katabing probinsya, ang Bombo Radio General Santos. Habang para sa mga hiligay ng Speke, nariyan ang Bombo Radio Coronadal. Para pa rin sa ating mga listeners and viewers sa bahagi ng Bukidnon area, mapapakinggan at mapapanood ang Bombo Radio Malaybalay. Para naman sa mga Chabacano, nariyan ang ating news, music and entertainment station na Star FM Zamboanga. Sa Zamboanga del Norte, nariyan ang Star FM Dipolog. At sa Central Mindanao and Bangsamoro Region, nariyan ang Star FM Cotabato. At bago tayo magtapos, narito ang ating oratio, Impirata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people.
Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Mga kabombo Star Nation, para sa ating Christmas countdown, we only have 21 days before Christmas Day. This Christmas we share the love. Yan na po ang kalipunan ng ating balitaan para sa Bombo Network News Noontime Edition. Back-to-back winners sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. Mula dito sa News Center Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Agad sa Bombohanay Zone 2 sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Si Iloilo City Councilor Sedfrey Cabaluna, way pasang may nabaton sining memorandum. Ora naman sining sa isang mando abi from the Department of Transportation, may kang tanan sa pagdumili sang e-bike kag e-trike sa National Road. Kumadumduman pa sa aton sining nga mga kabombo sadtong last week sang Nobyembre. Antes mag-Disyembre 1 gin pabalo na nga daan ang publiko kag kutob sang mga nagagamit sang e-bike kag e-trike. Ang iban sini ginagamit bilang palangabuyan, substitute sa tricycle. Kiti hindi na magsikan-sikan mo, wala na sang kapoy, puga ka na lang kuno nga puga ni. Pahayag nga by December 1 magaumpisa sa pagpangdakop kag pag-impound bangod nga hindi pwede o kung ginadumilian ang mga e-bike kag e-trike sa National Road. But ginpaiway ini sa aton siniya nga mga kabumbo. Si Bombo Hanajoy anda sa may follow-up report direktamente sa Iloilo City Hall. Bombo Hana, sa report please go ahead. Wala pa makabaton sa memorandum ang opisina sa committee chairman on Committee on Transportation, si Councilor Sedfrey Cabaluna, na tuhoy sa ining pagbawal o kung panakop man kag pag-impound mismo sa mga e-trikes kag e-bike diri sa may National Road. Bambadyan naging panaog ng order sa Land Transportation Office, Central Office. Sa interview sa Bombo Radio kay Attorney Sedfrey Cabaluna, ang chairman ng Committee on Public Transportation, na iya diri ginapahayag nga wala pa
kumbaga naka-istorya o kung wala mabutang sa papel abi ang ining memorandum nga ginatulod man sang among ahensya para sa pag-impound ng mga e-trikes sa e-bikes na makitaan sa mga national road. But then mayara sa initial man nga inistoryahanay nila ni Attorney Gaudios Hilespanad III ang ining natuhoy sa ining memorandum abi Bongbong Trump, but then kung mas pinapili pagdiri sang konsehal nga kung maayo mabutang sa papel kag kung may pagsulundan gid ang insakto agod nga mapatigayon man sang insakto ang ining mga pagsulundan kag panaog sang central office. But then sang nagligad maduduman nga Disyembre 1 supposedly automatic magapanagdakop na ang ining sa bahin sang Pungsod Pilipinas ang kanang mga e-bikes and e-trikes, but then gid-suspend ini kag magasaylo ini sa may Enero 2, 2026 sunod nga semana ako sunod nga tuig ang pagpanakop na lang sa mga e-bikes and e-trikes man sa may Pungsod Pilipinas na ibaluan man nga ang rason sang ining pag-extend nila o kung pag temporary abi nga pag cancel na lang anay sa pag-impound ng sining mga sadakyan mangod nga wala pagid nakapalapta abi sang informasyon kung information drive gid abi daw kulang sa amon ang apart Bongbong Trump kay kadamo sang mga nakibot man nga may among sinigali nga pagsulundan na sa bahin ni Councilor Cabaluna kahit diri sa may siyudad ng Iloilo gina-implementar man iya sa Iloilo City Traffic and Transportation Management Office nga hindi pwede ang mga tricycle, mga e-bikes and e-trikes abi sa mga national road. Sa bahin sa ICTMO sa pahayag sa mga gigat ni retired Colonel Garabanzos, madugay na nila ini nga ginapatuman sa syudad. But then sa mga bahin abi gid sang suspected abi kay may mga tricycle man nga ginapang impound gid kag ginapang dalaman sa mga nagakaigo nga impounding area sa ining ICTMO agad nga magawad man sa mga driver abi ini ang ilaman nga nangin ilaman nga nangin na violasyon sa mga ordinansa man sa siyudad ng Iloilo. Baton sa bahin ni Councilor Cabaluna, although nga yung existing naman nga ordinance nga hindi pwede gid man sa national road ang mga tricycle, but better kung specified dati sa LTO kung ano diri ang tinutuyo kag kung ano ang mga exactly nga pagsulundan sang ining ginpanaog mga order sa LTO Central Office kasi mismo man diri sa may rehiyon sa East sa kay LTO 6 Attorney Gaudios Hilespanad wala pa gid sang final man no wala pa sa unaog nga memorandum sa bahin man sang syudad sang Iloilo. Baton sa pamangkot naton kay Councilor Cabaluna kon pabor man ini siya abi sa mga e-bikes and e-trikes pabor man ini siya kuno, but then also dira lang sa ila abi nga mga area kaangay sa mga street nila nagabiyahe kag ila man nga mga kabaranggayan agud nga makalikaw sang disgrasya later on kay ti makita naton man nga ang e-bikes and e-trikes man diri sa mga syudad ng Iloilo daw not applicable gid la nga magkargahan sang damo o kun daw hindi gid siya tab-an ka manami ang kalidad kumbaga for Councilor Cabaluna unlike sa ibang province like sa Aklan, sa Boracay daw medyo madamol and matbaskog bala ang pwersa sa ining e-bikes na daw makasaka abi sa mga tulokadon and medyo bumpy road abi. So ini man ang ginaasalang-alang man ni Councilor Cabaluna nga mas maayo nga timayara gid sang formal nga memorandum nga pamanaog ang LTO Bongbong Trump. Ibabati nato nga nanging pahayag ni Attorney Siyempre Cabaluna. Do wala pa man no, nanawag sa akon si RD Gaduspan yesterday and Singko we need formalities no. We've heard that lang mga declarations. We'd like to have a memo circular or at least a communication na balaan namon kung anong giningin yung pagpatuman, anong declaration yung ngayon no. Ever since when balaan ta naman it exists mga e-trikes, e-bikes sa palibot, we've called upon and we've written LTO to guide us on this matter, and the response is wala pa memo circular about. This is the closest we had when finally may mga declarations on the matter. So I'd like to put it on paper no, kung ano gid man ang dalakpon, sinong allowed, sinong hindi allowed, diin lang sila pwede. No, on the part of the city government, we've settled anay nga ginambalan man namon yung mga e-trikes and e-bikes nga at this stage ang pinakalapit nyo gid nga same level ang mga sikad no, tricycad naton. So if you operate within barangay roads, subdivisions, then wala ka mo problema kahit pareho ka mo level. If you attempt to become like tricycle or public transport,
medyo dira ang contentious. Ultimately, wala pa sang guidance on the matter. If there's none, it doesn't mean nga pag gusto ka mo, it means bawal pa ka mo until it's given already for us. But personally, Councilor, agree or disagree ka man nga maban ng ining e-trikes and e-bikes? And I've been consistent about that, no? Currently, let me just qualify. Ang e-trikes, electric vehicles in general, someday gusto ko yan mo ng mga vehicle natin, environmentally friendly, sustainable. Amo na yung akong general statement. Pero ang specific sina is what kind, what design, ano klase, tsura, no? Pinaka-closest naton is the one in Boracay, mas damol, mas safe ang pasahero, and ang power niya mas kuso, makasaka siya uphill, hindi siya makakos slow moving vehicles. So at this stage, ang current yang mga e-trikes nga nakita natin sa syudad sa Iloilo on both built and design and power, medyo hindi pa naton masugtan gid. Again, livelihood on the side, but public safety is still above all else, no? So medyo kung ang committee mangkuton mo, we're really hoping ma-resolve na sa LTO kung anong mga specifications para nga once and for all we can start moving to sustainable transport. Pero for now, ang ginagamit dayago hindi gid ang ayan anay for public transport. Wala na pangayo someday may aksidente, mapilo na duwa ka beses. Even gani hindi man maaksidente, magyan lang sa kilid, guyog-guyog, no? And besides, the committee is also prevented from moving forward based on two very important steps. Lisensya sang driver, which the LTO can only give, and registration for hire, which the LTO can only give. Kung wala sinada, there's hindi kami pwede kalapaw. Those are just documentary requirements. Those mean na kung may lisensya ka, na-train ka, kabalo ka sa traffic rules and regulation. Kung may registration ka, ang vehicle mo is roadworthy for public transport. So on those levels, LTO must move forward, I hope, with certain urgency. Na batian ang pahayag ni Attorney Cedfrey Cabaluna, ang Committee Chairman on Public Transportation ng Konseho, Bombo Cham. All right, now di bala ang mga tricycle gani ginadumili man sa mga national road kung lantaw naton karon pabayaan naton ini why man sa mga ginatawag nga status quo or whatsoever ang resulta ya series mapadayon iya ang paglambordahe sa mga e-bike kag e-trike sa mga mayor nga dalanon diri iya sa bahin sa syudad sa Iloilo mo nang plastada. Amo man na Bombo Cham, batid kan kaisa makita naton sa daon naman yung mga interviews in sa Batman mismo ni ICTTMO Colonel Garbanzos, madugay na tinga kasabay sa Local Public Transport Route Plan o LPTRP man sa syudad sa Iloilo, isa man sa mga nabawal sa National Road ang mga tricycle and sulod man diri kan kaisa ang e-trikes, but then ang e-bikes diri somehow mayara pa man, but that hindi gid that tamaan kadamo man kay kon kaisa ginadala man diri sa ining pagpanakop mismo sa TTMO kag ginatikita man isla mismo Bombo Cham somehow daw kumbaga kon the power of memorandum malagid sang LTO nga mas mapabaskog kag mayara alas sang isa but exactly ang mga nagapanakop sini if ever gid man nga mas ni sa Enero 2, 2026 nga mayara gid sang pagsulundan nga ginabasehan mismo ang mga traffic enforcers sa ilang mga pagpanakop. All right. Ini si Bombo Hana Mendoza Andasa, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat kid Bombo Hana Andasa sa imo sini iyang balita. Sa aton sini nga mga kabombo naintindihan taman ng iban ginagamit bilang among nagapanguna nga means of transportation sini nila pagdulong sa mga kabataan sa mga eskwelahan, ginagamit service sa padulong sa trabaho. Ang iban siniya ginagamit bilang livelihood, no? Nagabiyahe sila kag nagapanukot sila sa aton sini nga mga kabombo, no? Ugaling iti isa man ini sa makabing naton kompetensya sa bahin karon sa tricycle, sa bahin sa mga tricycle. That is why nga ang Iloilo City Traffic and Transportation Management Office last time kutob sa mga wala iya sang ginatawag sini mga prangkisa, no, ginapang impound ini sila
pinang kumpiskarang nasambitan siniya karon nga mga e-trike. Kay ang mga tricycle nga nagabiyahe diri sa syudad sa Iloilo, no, kung hindi man tanan ti kalabanan sini sa ila ang mayara na sang prangkisa, ang kutob sa mga wala prangkisa o kung ining ginatawag sini nga mga kulurom, no, there was a time nga ginpangdakop ini sa Iloilo City Transportation and Traffic Management Office. No, while kita kabalo kung padayon pa silang ilang operation kay sa obserbaran naton padayon man or nagadamo, no, or madamo pa sa gyapon ang mga nagabiyahe sa e-trike sa malibot iya sang syudad sa Iloilo. Oras naton 14 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Pagbaliktad dugang ang mga balita kaga impormasyon kaga kumustahon tatuaton sining mga kasimanwa sa bahin karon iya sa Austria. O kung paano sila yamag sa ulog sa Pasko sa aton sining Christmas around the world. Balikan tayo ni matapos sa bilang importante nga mga panumdom. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kunyelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa kadelikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtener sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kung may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please,
Thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon, mangin mas malipayon. Mas na namian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero indi gid magigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippines Standard Time, 20 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Aton sining karon ni Balon ang pagsaulog sa Pasko dito iya sa pungsod Austria sa aton sining Christmas around the world. Bombo Radio Philippines presents Christmas Around the World. Subong nga mga tinion, hibaloon ta kung paano magsaulog sa Pasko dito iya sa Austria. Yari karon sa aton sining linya, ang aton sining Bombo International Correspondent si Ma'am Cindy Magkana. Ma'am, good afternoon. Diri sa pungsod Pilipinas, kumusta dira sa inyo sa Austria? Good afternoon, Bombo Champ. Maayo man. Maayo man kami diri sa Bombo. Anong subong dira sa Austria? Aga o kun hapon? Aga Bombo Champ, alas 6:25 sa aga. Wow, aga pagali. So good morning dira sa inyo sa Austria. Kumusta dira subong ma'am kay December 4 na kita, 21 days before Christmas. Kumusta dira subong sa Austria? Mabatyagan nyo naman bala dira ang ginatawag sini nila iyang spirit of Christmas? Oo, Bombo Champ. Celebral sang Christmas, may mga Christmas market nga open na since 3 weeks ago. So, kasubong do diri man lang sa Pilipinas gali ma'am nga do temprano pa iyan no nagahatag sang kay gayonan nga ipabatsyag man sa mga pumuluyo nga ti Christmas is coming. Usually anong mga makita nimo dira ma'am nga ti do nagapabalo na gid simo nga ti ari na naghilapit na lang adlaw sa Pasko kon maglagaw ikaw dira sa downtown Austria? May ari nga Christmas market nga gina-open. May mga mag-inom-inom sila sa mga wine, mga gingerbread, may maginabaligya kag
may mga Christmas lights man sa palibot nga nakahang. Yeah. Okay. Dira sa Austria, ma'am, anong pinakamahambal nimo, pinaka-common nga mga kalanunon sa mga Austrian kung sila ang may special celebration or naga-celebrate sila sa Pasko? Anong kriteria sa Pilipinas? Di makaletsyon ka diri, makahamunado ikaw, duwa ka subo. Pero dira sa Austria, ma'am, anong pinaka-paborito ginila nga pagkaon during mga celebrations? Usually Christmas Eve nagakaon sila isda nga karpa, amo nang ilang handa. Amo na ang tradisyonal nga pagkaon sa mga Austrian kon Christmas Eve. Sa Pasko ti nagadamo man sila nga mga handa, mga Vienna schnitzel nga ginatawag nila. Ang ano na siya nga karne nga na may ano na gani iyasang breaded beef breaded or nga ano kagamo malang nang ilang handa, simple lang sila yung maghanda, hindi pa kagaya sa aton pareha sa aton sa Pilipinas nga damo kita mga pagkaon. Nga daw hindi gid magpapirdi sa neighbor naton, ma'am, kung maghanda. Amo gid simple lang sila katama. Ang importante sa ila magtiripon sila nga magpamilya. All right. Naga-exchange gift man sila, ma'am? Ang mga Austrian? Oo, may ara man. Kinahimo na nila 24 sang gabi nga nagatiripon sila pag una sila magkanta sang Holy Night, Silent Night. Kaya ang Holy Night, Silent Night is from Austria. All right. Now, ma'am, kalabanan sini sa aton maghambal nga Vienna gasulod sa magluwas sa Austria abi ang gasulod sa pinsar sausage. Vienna sausage. Dira ma'am kung mag-Christmas or may mga parties present man inang partikular na pagkaon. May mga ara man na sila nga mga ano. Kay ang sausage damo nga klase ang sausage there is bombotsa. Okay, so depende man sa celebration, ma'am, nagavary man ang sausage nga ginahanda nila. Di mo na sa mga sa Christmas market may ara man na sila nga mga baligya nga mga sausage kon hotdog o kung ano nang tawag nga nga mga sausage. Kung gusto mo magkaon, kung maglagaw ka, may ara na sa mga sa mga bilit. Dira sa Austria, may mga misa man dira nga ginapatigayon just like sa simbang gabi abi or mga high mass during sa 24th before sa Christmas. Bambot sa may ara sila nga Christmas Eve man nga misa at midnight mass. Okay. Pero misa di Aguinaldo wala sila. Wala sila sa misa Aguinaldo. Wala. Okay. So, sila man mismo man nga mga Austrian or mga Filipino lang yan, ma'am? Mag-attend man kami nga mga Pilipino. Kung may misa Aguinaldo, kung iban nga mga Austrian nga interesado, ga-attend man sila. Kay in terms of religion do hindi magid kita maglayo dira kay mas madamo masobra 68% ang Christianity nagasunod sini ang Catholicism dira iya sa bahin sa Austria, so that's why hindi maglayo ang aton sini nga pag-celebrate man sa Christmas dira sa ila, ma'am. Oo, bombotan. Okay. Taga diin gid si Ma'am Cindy? Taga Dingli, Iloilo. Taga Dingli, Iloilo. Buti laban-laban ka pamati ka nagalantaw mga kasimanwag kag kaparintihan mo. Ma'am, gusto mo sila tamyawon? Kung pwede. Yes, ma'am, go ahead. Ako shout out sa akon nga Tatay Winsing kag Nanay Erling sa Dingli, Iloilo. Kung nagapamati man kamo, ari ako diri subong sa Bumbo Radio. Kag ginatamya ko kamusing maayo nga adlaw. Ano na nakalawig si Ma'am Cindy sa Austria? Since 1987. Dugay na. So, dugay na. Dira ka, ma'am, nag-star na gid? Nagatrabaho? Oo, diri ako nagatrabaho.
Okay. So, ma'am, mamangkot kami, paano mo ihambal ang Merry Christmas sa lingwahe dira iya sa Austria? Fröhliche Weihnachten. Oh. Frohe Weihnachten. Wow. Amo na siya mo silingon niya, Merry Christmas. No? Mo Ma'am Cindy? Oo, Bombacham. Kiti, ang tawag siya ni ang national language dira, orang official language dira is German man, ma'am, no? Oo, Bombacham. Okay. Sige. Anyway, ma'am, thank you so much sa pag-share man sang imo sa nga tiyempo diri sa Bombo Radio for being our Bombo International Correspondent direktamente dira sa Maya, Austria. Salamat, Bombacham. Ako si Bombo International Cynthia Dagok Magkanam sa pungsod sang Austria para sa pambansang radyo ng Pilipinas, basta Radyo Bombo. Thank you so much. Diri wamit aton sa nga Bombo International Correspondent Cindy Magkanam direktamente sa Austria. So hindi man maglayo aton sini nga selebrasyon dito iya sa Austria kay man madamo man ang Kristiyano dito kag madamo man ang mga Katoliko dito. So amo-amo lang gid no sa aton sini nga mga kulturan ang pagsaulog man sang Paskwa dito iya sa may Austria ikumparar mo diri sa bahin sang pungsod na Pilipinas. Sa pagkaon lang siguro do diferensyanay. Kaya mga Austrian to ang ila sining mas kumbaga pang specialty nga ginahanda nila sa may mga espesyal man nga okasyon, karpa nga isda. Diriya sa pungsod na Pilipinas at damo-damo na diya sang putahe. No? Kag ang mga Pilipino yung ada niya, handa mo subong, hasta pa na sunod si mana. Nga initay, may paksiuhan, may butangan sang munggo, ang litson, ang istupado, may initon, may prituhon. Puwerte ang nga pag atipig sa pagkaon hasta iya tag isa ka semana kag maubos ang handa. Amo ang Christmas around the world sa Austria. Watch out for another edition of Christmas Around the World. Various celebration of Christmas by different countries. Only heard and seen at Bombo Radio Philippines. Oras naton 32 minutos na kaligad sa takna sining alauna. Speaking sang Paskwa, ang Iloilo Provincial Health Office nagbilin sang pila ka mga pahanumdom subong holiday season. Siyempre basta holiday season sa aton sining mga kabumbo. Ara na dira ang paghalong sa pagkaon sa mga maalat, pagkaon sa mga matamis nga pagkaon, hilabi na kay ti kasubong siniya banwa nga do kung kaisa gani tag-isa lang ya or dua lang kadlaw, tatlo kadlaw, maximum na gid ya 1 week ang pahuway kay pagkasunod sini nga mga inadlaw may mga Christmas party kag subong man may mga naga-imbitar sa imo nga magpadulong sa ila sini agud nga magpamaskwa. Check na ton si Bombo Paulina Piliora Pau sa report. Please go ahead. Nagpahanimdong Bombacham ang Iloilo Provincial Health Office ito ng IPHO subong nga nagahilapit man ang wala tuo yung selebrasyon sa Paskwa kagatapusan man sang tuig di man sa bahin sa Iloilo kag sunod diri kay Dr. Rabin Abis sa Iloilo Provincial Health Office gid gid pahayag nga isundon gid ang ginset man diri sang Department of Health no tatlo ini siya ka components ini ang Via Healthy ngayong Pasko ini ang basilingon nga magbiyahe sang safe gid Bombacham no kay hindi gid malikawan nga naga inom-inom no sa mga handaan man in time ni ara man sang wala tuo man nga mga parties man sa ubra or sa pamilya man no Bombacham. So kung mag-inom hindi gid nga mag-drive pag kung hindi gid malikawan kung gamay na lang diyan inom di Bombacham no magsuksok diri sang helmet kung nakasalakyan di mag-seatbelt pero mas maayong nga magpahimulong na lang kung diin ka manabi nagainom diri
igen dili pagidri ay ning tamang pagkain, ehersisyo kag disiplina man diri, and ang ginpahayag na si pinaagi man sa paghugas ng kamot before kag after man diri pagkaon. Siguraduhon nga ang ma-store sa maayo ang pagkaon kag tan-awon ang itsura kag ang baho sini agud malikawan man ang food poisoning kag foodborne illnesses pagsundon man diri or magkaon man sa mga nutritious nga mga pagkaon tanto diri sang pinggang Pinoy nga kung sa diin balance hindi siya may utan, may prutas, may abing na carbohydrates, at the same time healthy man o likawan man nga mag-inom sang sweet nga mga ilimnon, soda, abi bungod siyam, pero kung hindi gid malikawan ti lang hinay lang moderate lang abi kada subong man alikawan ang overeating kag maghatag man diri sang tiempo sa gihapon nga mag-ehersisyo, and ari man ang gibili ni isa sa subong may ara sa mga firework display, may mga opening of lights, bisan ara sa likod man sang puluyan kung isa nagapinalupok, so iwas papotok amo ni ang pag-ginbilin tagitang IPHO or sa DOH, no, pinaagi sa the Provincial Health Office nga ilikawan diri ang magpalupok man. Mas maayo kung may ara sa alternatives kapayo sabi sang busina sa salakyan, mga sound system, no, kung ano man ang palakdulon mo abi mo pero hindi gid mas maayo nga magpalupok man diri no nga mabakal man diri sa mga nagkalain-lain man nga tindahan, amo na ang malikawan man diri no kay so far nang maobserbara naton amo gini every year no nga may nagpinalupok man dingon sa bahin sa Iloilo. Ipabati bila naton ang aton ng interview kay Dr. Rodney Labis, ang Provincial Health Officer 1 kag head sa Health Service Delivery Division. Subong bulan sang Disyembre halos sa adlaw-adlaw ang aton nga selebrasyon na naman kag sinadya kaupod sang aton mga kaupod sa ubra, mga kapamilya kag pagtitilipon man kaupod sa aton friends, mga Christmas party sa eskwelahan, and even reunions kaupod sa aton nga mga former classmates. So kaupod sa aton nga mga selebrasyon nagataas man ang aton risgo nga makakuha sa mga balatian and even injuries. Para mas ma-enjoy naton ang mga celebrations this holiday season, yari ang mga panumdum halin sa inyo Iloilo Provincial Health Office. Mag-healthy handaan para food poisoning, stroke kag iban nga balatian aton malikawan. So protektahan ang iban kag ang aton kaugalingon sa paghugas ang kamot regularly antes kag pagkatapos magkaon. Sa aton pagtililipon, siguraduhon nga ang napreparar kag na-store nga sang maayo ang aton nga mga pagkaon. Ugalion gid nga i-check ang appearance kag maski ang smell na lang sa mga pagkaon antes naton iserbe para nga malikawan naton ang food poisoning o kung foodborne illnesses. Be conscious man sa aton nga food choices, and dapat masunod gihapon ang nutritious kag balanced ang unod sa aton nga pinggan santo sa pinggang Pinoy. Sa kadamuon sa mga pagkaon subong sa aton nga lamesa, i-practice gid naton gihapon ang portion control kag mag-avoid kita sang overeating. Mag-hydrate man kita wisely by choosing water or healthy beverages instead of sugary and alcoholic drinks. And hindi gid kita makalipat nga maghatag man sang tsimpo para sa exercise para nga mabalance naton ang aton nga calorie intake. Magbiya healthy, don't drink and drive. May pamilya pa kita nga nagahulat sa aton nga panimalay. So likawan ang pag-drive kung nakainom sa makahulubong nga ilimnon kag magsuksok kita sang helmet kung naga-drive or angka sa motor, o kung hindi makalipat nga mag-seatbelt kung naga-drive sang salakyan. Dapat hindi man kita distracted kung naga-drive kita, gani nga likawan gid naton ang paggamit sang telepono o kung cellphone kung kita naga-drive. Sa aton mga abyan, responsibilidad man naton nga siguradon nga aton mga kaupod sa selebrasyon makapauli man sang hilway sa ila mga panimalay. Mag-iwas paputok para kumpleto ang tudlo sa kamot sa bag-ong tuig. So magamit sang safer alternatives para maselebrar sa matunog ang aton nga bagong tuig, kaangay sang busina, paggamit sang sound system kag pagpatik sang kaldero, lata kag drums. Likawan ang pagpalupok sa mga firecrackers, fireworks o konpusil. Sa aton nga mga nanay kag tatay, bantayan gid naton ang aton mga kabataan kontra sa paggamit sa mga palupok pati na ang buga. Sa liwat para sa mas healthy kag safe nga Christmas celebrations, mag-healthy handaan, magbiya healthy kag mag-iwas paputok. Aton man ugalion nga magpakuha sang blood pressure kag blood sugar kag magbisita sa aton doktor for health check-up para sa mas hilway nga selebrasyon.
Hindi gid naton pagkalipatan man nga inumo ng aton nga mga maintenance nga bulong sa insakto nga oras. So sa tanan man nga tion, aton siguraduhon nga may kopya kita sang emergency hotlines sang aton mga barangay kag munisipyo para sa mapadasig nga koordinasyon sa tiyempo sa mga emerhensya. So amo ni mga panumdom halin sa inyo nga Iloilo Provincial Health Office para magaselebra kita sang Pasko ka bagong tuig sa aton panimalay kag indi sa hospital. Si Dr. Rodney Labis Mamacham, ang Provincial Health Officer 1 and Head sa Health Service Delivery Division. Ini mga basic kasi sulit man nga pahanumdum diri sa Department of Health at pinaagi man diri sa Provincial Health Office. Pero kung sundon mo ini, kag i-body man namin nga mga pahanumdum o kung pahanumdum Mamacham no, makalikaw kagid or makalikaw gid ta sa mga hindi or mga unnecessary man diri nga mga hitabo or incident, and at the same time likaw sa gamo healthy no ang aton man diri nga lawas siniman nga haldisita naman ning ginhambal nga hindi bala magpataba kasi malain man ang sobra-sobra Mamacham. Ti maghambal ka nga basic ang mga pahanumdom tama ini ka hapos. Hindi mo na kinahanglan pa iyang nakagraduar ikaw 4 ka tuig, nakamasteral ikaw, nakadoctorate, hindi mo naman kinahanglan siniya nga mangin scientist para nga matuman ang nasambitan sini karon nga mga pahanumdom kay para ni sa kaugalingon sini nimo iya nga safety kag kaayuhan. Sakto tong hambal ni Doc nga hindi magpatama kay may pamilya pa nga nagahulat sa imo. No, sa imo sa inyo sinitagsa ka puluyan. Siguro ti kon siyempre okasyon hindi mo malikawan magkaon sang maalat, no? Kag ti siyempre kung may mga selebrasyon, hindi mo ginamalikawan dira iya magkaon sang mga litson abi dira bumbo paw, no? Kag kung ano pag dira may dessert pa tapos may inom-inom pa. No? Pero kung i-moderate mo lang, hindi ka magpatama, paminsara lang pagkadason nga may nadlaw, may party ka naman nga kantuan, no? Hindi nga one day tingubon mo tanan kay Disyembre subong bisan diin ka lang magkanto do kasubong iya nga may party mo. Kapin pa kung damo ka man sang abyan, damo maimbitar sa imo, Bumbupolin? Naraba lang do wala na balabwas Mamacham kung mo na ang mindset, pero kung isipipon mo kung magkakasubong ang ikaw naman ang mag-suprer sa masunod naman dahil nga mga adlaw or inadlaw Mamacham. Ang kilala ko malang yan nga nagapatama gid sa games mo. Hindi iya sa kaon kundi isa games kay ti may premyo mo. Pero nga pilagin ang matipon nga premyo sa mga pahampang sa Christmas party, Bombo Pao, may idea ka? Ngayon tani ko yung isa. Ang mayo tani ko ng premyo individual, no? Para solo-solo, bla-bla, why na tunga-tunga. Do gadalong pinsan mo, may nadumduman ka? Ginapanumdum ko ang sunod nga action. Abi ko na ginapanumdum mo kung paano nyo tungaon ang mga premyo sa palabuton sini nga mga inadlaw? Pwede man na. Sige. Ini si Bombo pa ni Pilipinyora. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo. Salamat gina Bombo Pauline Piliora. Ang iban siniya do wala na ya buwas sa do wala na ya buwas sa kinananay o kag sa imnanay. Di mo na lang hambal nga damo pang mga inadlaw mata-mata lang. Ang iban siniya nga nagabuwis buway ti sa mga games kay dagko ang kapin pa kung dagko ang premyo sa aton sini nga mga kabumbo ti amo ning isa sa mga ginabantayan man sang tagsa-tagsa sini ka mga kultura naton naibaluan naton nga tagsa sini ka mga tagsa sini ka mga opisina,
tagsa sini ka mga kompanya, may mga ginapreparar man ini sila nga mga pahampang subong man siniti pag sinadya-sadya dira sa tagsa sini ka magpaligayos na sa Christmas party. Ang importante lang sinadira nga hindi magpatama no sa aton sini nga mga kabumbo kag kabiga lang healthy competition pero hindi iya maglabot sa punto nga kinontrahanay kamo inyo ya sa malawig sini nga mga inadlaw naman. No, sa aton sini nga mga kabumbo, mailang gani kung kaisa kung inadlaw o may ara iya gani iya nga tinuig kay naperdi saya sa naperdi saya sa huyop-huyop to sang baraha to. Naperdi siya sa newspaper dance. O sa aton sini nga mga kauturan. Anyway, sadya-sadya lang kag subong man ti enjoy. Ang importante sinadraya nga ti paslamatan mo nga mayo lawas nakakaon sa mga manamit nga pagkaon kag kun may cash gift dira ti pasalamatan gid ina mga kauturan. 44 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Antes kita magpadayon sa aton sining pagbalita, may winner kita nga mag-claim sa iya sining premyo. 1, 2, panalo! Nakarating na bago mag-anim na oras ang ating winner. Eto siya! Sa oras nga 45 minutos sa nakaligad sa takna nga launa, yari na karon sa aton sining live studio, aton sining daily o kon aton sining special prize or special draw winner. No, magabaton sang limited edition nga radio. Ang radyo nato nga limited edition, pwede sa kuryente, rechargeable, pwede man sa battery, may flashlight, LED light. No? Kag labi kag labaw sa wala na lansang sa isa lamang ka istasyonan. Plus 500 pesos cash. Yan sila proof of purchase Dr. Wong Sulfur Soap, 60 anyos, taga Barangay Poblacion West, Uton, Iloilo, si Ma'am Mirna Pedalino. Ma'am Mirna, maayong hapon. Maayong hapon man. Welcome diri sa Bombo Radio. Kumusta ikaw? Okay lang sir, nakadaog. Siyempre, alang-alang mga bangka do luya lawas ko sir. Ano pang luya sa lawas mo nga may 500 kina ginauyatan, ma'am, di ba? Yaw ko gani, ma'am, isip sang 500 pesos. 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 500 pesos, 400 pesos, 500 pesos. Ay, kinulbaan ba ko, ma'am? Kasi kung basi man nabuna naman kushin karon. 500 pesos to, ma'am? Yes, kumplito, 500 pesos. Anong katuan sa 500 pesos ni Ma'am Mirna? Idugang ko baka liwat sang proof of purchase para sa Grand Draw. Yes, kaya ang Grand Draw naton December 27, Sabado inang adlaw. Kag dalag ko pagin sini nga mga papremyo ang nagahulat para sa aton sini nga mga kabombo. Syempre, ara ma'am, ang limited edition nga radyo palihog ako sa imo sini nga tubangnan. Alright, pakita naton sa aton sini nga mga kabombo. Testingan naton abi kung nag-andar. Pandaron ta. I-on. Alright, kung feedback na siya, but sila nakatuon na diri sa aton. Diri sa Bombo Radio. Liso abi man ang iya sila tuning sa kilid. Dan. Sige. Tiba-tion ang iban sining estasyon. But silingon nga wala na lansang sa isa lamang ka estasyonan. Sige ma'am, pwede mo na ma-off siya ma'am. Okay, sige. Ma'am Mirna, agdahaman to ang imo sining nga mga kasilingan dito sa may uton ka parang makapasakop man sila nga katulad mo, madaog man sila ma'am? Ginaagda ko man ang ako ng mga akasimaryo sa uton, sa Poblacion West, kag sa mga miga ko da sa Trapitsi, nga mag-intraman para nga pareho ko makadaog man kamo. Tapos, pwede ka tamyam. Pwede gid ma'am. Pwede gid ma'am, ikaw pa. Kay Sir Heriberto Tanciano. Sir, thank you so much kay gin-info mo gid ko. Kay wala ko kabati kagina kay nagpabanwa ko. Sige ma'am. Anyway, thank you so much ma'am. Kag padayon lang sa padayon lang sa pagpasakop sa liwat. Congratulations. Thank you. There you have it, si Ma'am Mirna Pedalino sang West or Barangay Poblacion West, Uton, Iloilo. 47 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Standby, check naton si Bombo Brian Gonzales.
ang punong barangay sa Barangay Kubay sa distrito sang Haro nagaapilar sa mga kaiping sini nga barangay. No? Nga bantayan man ang tagsa sini ka mga pumuluyo. Kag ti siyempre sawayon nga hindi iya maghaboy sang basura sa suba. Kung madumduman nyo pa sa aton sini nga mga kabumbo, mismo aton sini nga alkalde or former mayor, Jerry Treñas, nga nagasaulog subong sa iya sini nga kadlawan, ang nakasiplat sang sitwasyon sa area sa distrito sang Haro sa Suba nga nagatipo ng tanan sini nga basura. No? Gilayon man ini nga ginpadulungan sa City Enro and GSO. No? Kaga dito ba mismo si Engineer Binagani nga katulang ulo si Jesus Maria Kagusip po. No? Amo na bala ang aton sini nga mga natural waterways. Kung aton lang sini nga pabayan, aton sini nga mambal kita bido ibaliwala lang naton kag dira taman ihaboy ang aton sini nga basura sa pagpinsar nga ti anudon man lang na. Oh, ti dira gid kamo nagasala kag dira man ninyo amat-amaton nga mabutang sa peligro ang kabuhi kung hindi man ninyo iya sang kasimaryo or kapariisig kapariyo ninyo. Anong natabo dito sa may area sang Cebu? Anong natabo sa area sang Bacolod Negros? Nga pagdaludo iya sang tubig baha, sos Maria Kagusip nga basura ang upod sini. Bot silingon banwa nga ang gulpiada nga pagtaas ang tubig, ang dala iya sining pagsupot sang basura sa aton sining mga natural waterways. Magluwas sinati, ginatubuan dira karon sang tigbaw, kung ano-ano dira, vegetation, nga wala gina-clear. Isa ini sa mga rason sa madasig nga pagsaka sang tubig pananglitan magmunog sini ang ulan. Oh? Kadelikado. Hindi lang isa ka barangay nga apektado sini kunti kutob sang malapit diri sa nasambitan sining natural waterway pananglitan hindi ini malimpyuhan kag hindi mangin responsable ang aton sini nga mga kabumbo padayon ini nga magasupot kag magatuga sang halit no, sa palabuton sa aton sini nga mga kauturan. Check naton si Bombo Brian Gonzales. Bryce, sa report, please go ahead. Nag-aapilar si punong barangay Anali Padilla sa barangay Kubay Haro, Bombo Champ sa mga kasubong niyang barangay kapitano o kuna punong barangay kaga mga barangay officials sa mga kaiping sini nga kabarangayan na sa may distrito sang Haro nga magluwas sa cleanup drive kada Sabado nga ginapatigayon sa bilog nga syudad sang Iloilo kada barangay. Kinahanglan i-monitor ang tagsa kapumuluyo nila nga maghaboy sang insakto sa insakto nga halabuyan Bombo Champ ko na tipunon sang maayo, isegregate sang maayo tungod wala man nagauntat sa pagpangkolekta sang basura ining truck no halina sa aton nga City Enro kaga sa GSO nato na Bombo Champ no. Nagpanindugan man si punong barangay Padilla nga ang iya mga pumuluyo ilabi na dra sa may malapit no sa may area sang Suba, Haro River sakop sang ila barangay nga disiplinado ang iya mga pumuluyo, regular ang pagpaninlo sa barangay kaga sa nasambit nga Suba kaga wala gid ginahimo nga dumping site kung halabuyan sang basura ang nasambit nga Suba. Maayo ang ilang waste management kag ang ilang waste segregation dugang paniya nagahalin gid no sa panimalayang disiplina dapat kaga ginatudlo man ini sa eskwelahan hindi gid ini madula kaga amo man Bombo Champ mangin sa barangay wala gid nagakataka kaga nagakalingkang ang mga barangay officials kasubong niya dapat sa pagpahanumdom na hanungod sa insakto gid nga paghaboy kaga pag-manage sang mga basura. Halos adlaw-adlaw may collection sang basura amo ang rason nga wala nagahaboy sang basura
panindugan niyang iya pumuluyo sa nasambit nga suba. No, kagaina sa aga, magluwas kagapon, abi December 3, kagaina sa aga, liwad, nagbalik no, ang mga katapo sa City Environment and Natural Resources Office, kag ang General Services Office naton GSO, dito sa may area Bombochamp, sa may Purok Paraiso, no, Barangay Cubay Haro, sa di nagpatigayon sa liwat, sang pagpaninlo kagina sang aga pang sa gihapon wala ini matapos tungod sang pagbubo sang ulan kag malain nga panyempo sa subong. Ginabuluban ta 3 tubtob 4 ka tonelada gid no ka mga basura ang nagsupot dito. So naka-conclude si Kap nga halin gid no ang mga basura sa mga junk shop sa mga kaiping nga barangay, ilabi na sa mga mainstream o na sa nababaw nga bahin sa nga nasambit nga Haro River. Kay tungod Bombochamp pakita nato ang kalabanan dito sa mga basura, amo ang mga balayan sang refrigerator, mga plastic bottles sang soft drinks, mga plastic sang habon kag iban pang gamit sa balay, mga Zonrox sa abe kag iban pa no, mga plastic nga putos kag mga kitchenwares, mga styrofoam sa muman. Dugang pa ining mga basura nga nagikan sa mga natural nga mga napuno abe kag mga kawayan na Bombochamp. So amo na nga rason nagsangal o kuna nagsupot gid ang mga basura dito sa area sang Barangay Cubay, Haro, Iloilo. Apisar madamo sang tawo na nagbinuligay ang mga katapos ang barangay kag sang Geso kag Sendro. Ini sa gihapon ubos no Bombochamp sa isa lang kadlaw ginabantagan ni Kap nga isa tubtob duha ka semana kag kinahanglan kun tani isang mga dalag ko nga equipment ka nga isang bako abi nga maghakot sang nasambit nga basura. Pero yari bala pamatian naton ang pahayag ni punong barangay Anali Padilla sa aton nga mapakigangutan. Barangay Subay. Regarding sa disposal, may schedule kami na niya sa Laison, do halos gani everyday may schedule na dili mo kay malapad ang Cubay. Pero kon sa MRF wala kami sang MRF tungod wala sang area nga iya sang government bala or iya sang barangay nga duta wala. So amo lang na naga-track na lang, naga-schedule na lang kami. Kay may ara na diya nga sa Haro District may pilot barangay na siya nga dira dira na butang ang MRF. Pero diri sa Cubay wala kami MRF. Okay. When it comes sa waste management segregation, aware man ang aton mga pumuluyo nga ang biodegradable and biodegradable recyclable. Ang ina guro mahambal ko nga aware man na sila kay hindi man lang na kay sa start sa kabataan mo, di ba, sa eskwelahan nato natudluan ang mga kabataan mag-segregate sa mga basura. Pero may time gid nga wala kay tawag mo lang panghaboy mo lang na nilaya kun diin, di ba? Sa panimalay mo tuod mabudlay man mag-segregate pero ginatinguhan gina sang pumuluyo nga kay aware man sila, ginahambalan man na sila. Kay during mga general assembly, ara na ginapatpat gina sa ila ang amo sila nga sitwasyon. Every meeting sa council ginatakol niyo man ang regarding sa basura. Do halos every session namon twice a month gina-mention gid ina para nga ma-maintain bala ang pag-segregar sang basura, especially sa main road kay daw amo na gani nga wala kami sang MRF dira lang sa main road dira ila stock kun adlaw na sang basura day amo na pagtingob. Oo, so pagkatapos ginasunod na dayon sang amon nga janitorial silhig para hindi maglapta kay hindi naman na mapulong nga may bilin-bilin bala. Usually sa mga basura dili niyo makita ano gid ang laban no plastic bala. Plastic ko. Plastic kag gamit sa ilaman nga mga panimalay Mga parehas sang mga inutod na nga mga kahoy-kahoy man no. Doon nakadala na sa anod. So
So ano pa bing manawagan yan sa aton man no mga kabarangay diri sa Kubay regarding sa waste segregation? Ang ako lang gid mahambal tungod ang barangay Kubay is malapad. Pila ka sityos nga daan diri sa amon may subdivision pa, 7 ka subdivision pa no. So ang ginapanugyan ko lang gid nga proper disposal lang gid ang aton nga himuon. Ipaagi ta bala sa insakto bala nga paghaboy sang basura, hindi lang ya kay paglaptakon, especially sa Haro riverbank bala ni sa amon diri mayara man kami diri nga riverbank pero gahambal man ko sa ila nga hindi paghihaboy sa suba kay balanta man nga ina nga basura magapugok kag makahatag sa aton sang hazard sa aton nga hindi lang sa isa ka tawo kundi sa halos pamilya gid ja. Ginaayo ko mano sa kaipin ko nga barangay. I know nga kabaluman kamo, gaagi kamo, kabaluman gid kami kay may CCTV kami diri. Gadala kamo basura nga ginahaboy nyo diya sa barangay Kubay. Why man ko ga specify kung ano nga barangay, basta siyempre adjacent barangay daw kami diya ang halabuyan ka basura. No, sa may mga bakante nga luti bala ginaitsa nyo lang da. So pangayo gid ko sang kooperasyon sang mga taga kung sino man na yan nagahaboy sina, especially pagid sa mga patay nga sapat, hindi nyo man paghaboy diri sa amon. Kay may mga bakante nga lutihan diri nga ginahaboyan nila. Usually mga basura kap nga. Kasi may sapat pa mo, may mga sapat mga patay. Di siyempre ang mga sa subdivision nga daan ka panawag sa konkap may patay di nga sapat. Siling ko tani kung may patay gid man nga sapat ilubong nyo, hindi nyo yung paghihaboy sa basurahan kung sa diin-diin lang dapat ilubong sa madalom nga sanduta. Okay. Kapag mga muning issue, wala nyo ninaray sa ADC President ng Abi, at sa ibang nga punong barangay sa ibang iba? I-try ko gid nga ipalabot ni sa ila. Kaya hindi na ako kagwanta sa mga baho. Kung nakalakat ka sa kilid-kilid kalsada, hindi na ako kagwanta sa baho sang sapat. Daw mo tsagang ko daw, dala mo na mala daw, unay mo na sa lawas mo. Ano kada bulan kap may nakita mo nga kakakita nga tagaban yung barangay na apoy? Wala naman gambal nga sa iban nga na, pero may ara gid nga sa lawayon nga mga tao. Bri? Yes, Abong Champ. Go ahead. Nabat yan, no, si punong barangay Anali Padilla, no, kagang gid kinaayo, no, disiplina lang gid bala kung tani Bombo Champ labi na subong nga holiday season. Ti ang mga magagmay mo niya nga plastiko, halimbawa magkaong kabi biskwit, no, haboy mo lang dabi sa karsada ti din ginibla pakalabot kung paliron ka hangin, wala man ini sang pasingaduan kundi makadto gini sa mga subata ti amo ni ang resulta Bombo Champ, no, kung hindi nakailig ang tubig ti mapugok gidya ang basura no sa may suba kaga insakto gid nga balikap no makatugas ang hazard kaga delikado gid sa aton nga mga pumuluyo. Ti isa pa ni sa nagakos sang madasig nga pagsaka sang level sang tubig kiti di kilig mayo ang natural waterway mo kitirang ginlimpyuhan isang GSO kag Sendro ni kabahin pa ni sang Haro River mo ti natural waterway na. Bombo Brian, mayo lang gani, pasalamat kita kay hindi maulanon ng Chimpo. Kung maulanon siniyan Chimpo, Sus Maria Kagusip po, mambal ka naman nga, mambal naman na karon nga baw, ang ginapabugal to nga flood control to sa road, way gin makabulig. No, pero way kaya kabalo nga sa iban sini nga mga supposedly alagyan pa sang tubig kung tani. Para nga hindi kita pagbahaon, dito galiya kay may vegetation na, may tinumpok na nga basura bangod sang kapabayaan sa mga irresponsable siniya nga pumuluyo no nga nagapadusak lang sa bisan di lang mahaboy sang ila sini nga basura. Amo na gani no ang hambal ko lang niya sa inyo nagapati ko sa mga kamumbo naton nga nakita nyo man kung anong sitwasyon dito sa may Bacolod City no Bagyo Tino mga nagliligan pag yun sini nga bagyo Kristen kag ano to no nga nagaupod sa tubig baha basura sa aton sini mga kulturan hindi nyo na pagulata kag pahilayo lang dapat ini kinaya matabo diri sa syudad sang Iloilo tagsa sa aton mangin responsable Bombo Brian.
Yes, ako rin Bombo Cham. Kagkaangot sila, nagapanawagan gid si punong barangay Padilla, no, kagang barangay Kubay Haro, nga kung sino man ang mga NGO, sabi kaga mga volunteers, mga environmental advocate, pwede gid makipagkigangot, no, sa ila barangay kung gusto magbulig dito sa nasambit nga clean up drive. Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Brian Gonzalez and this is Bombo Radio Philippines. The number one is the most trusted source of useful information. Basta Radio, Bombo! Salamat kid na Bombo Brian Gonzalez. Standby na kamo sa kapon lamang program, kaupod naman sa kay Tita Regine. Ni si Bombo Cham, Blanco, Vergabilin sa imo sa mananay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number one and most trusted source of useful information ng Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Naga-subscribe balay ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na wala para nga makalantaw ikaw sang movies. Pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscriptions agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras sang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o kan clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa... Plus wala di Iloilo Billboard of Activities for November 30 to December 6, 2025. Ang December 5 among first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan ng mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I will establish peace in their homes. I will bestow abundant blessings upon all their undertakings. I promise you, in the excessive mercy of my heart, ngang ako na all-powerful love, ay igahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa first Fridays, sa siyam ka consecutive months, ang grasya sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akong divine heart, amo ilamangin safe refuge in this last moment. In line with this,
Ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or the Bridge sa Disyembre 5, 2025. Mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Rock music is their game and Binhi Band is their name. Obdanaton sila sa isa ka great rock entertainment sa sininga Disyembre 6, Sabado, sa concert at the plaza. Mag-uumpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plaswala de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sang Plaswala de Iloilo. Sa Disyembre 7, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga iatandugon ang kasing-kasing sa mga tawo nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angot sa restitution. Plaswala de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Hindi lamang sa genes o kuntugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million anak. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plaswala Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sang COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plaswala Dos. Depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasangkaron. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agud mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili sang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo,
Siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agud mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula ukon kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kon kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kon iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agud makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang nagalabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-ang... Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Bombo Radio shares the love this Christmas to all the Filipinos and to everyone all over the world. This Christmas we share the love. We share the love this Christmas. Ini ang Bombo Radio Iloilo. Basta Radio Bombo. 15 minutos makaligad ng tak ng alas 2 sa hapon, maulanon nga Webes. Sa inyo tanan mga kabombo, ini si Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program sa ating Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. Dias na lang kag Pasko na. Nakaumpisa na kamo da sharing the love. Nakapang-amat-amat na sa mga ihados kag mga ihadas. Nagahulat ang angpaw. 16 minutes after 2 o'clock. This is Tita Regine para sa nga hapon. Maulanan na sa I've said. Ang iban dira supposedly power nap lang ha. Basi kung madiretsyonhan ninyo, alas 5 kami mabugtaw. May mga trabaho, may klase. May kahapon lamang program nga updanay kita, of course. I would like to welcome everyone sa sininga hapon. Today, we are going to again start reading beautiful stories para sa inyo nga makuha ang gid sang aton nga mga makatuy-tuy sa aton, makahatag sa aton sang palahinandigan, makahatag sa aton sa mga motivations and inspirations kag makagiyagid sa aton, ma-apply naton sa aton nga pagpangabuhi. Gani, I'm also inviting those who may araman mga beautiful stories to share na huya lang. Hindi na maghuya-huya, hindi na paghulata ang New Year para magpadala sa inyong mga stories. Now na, write your stories and then email sa bombo_iloilo@bomboradio.info
or you can still write your stories kag ipadala lang sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. This is Tita Regine, ang kaupod ninyo, and here's our song para sa inyo tanan this afternoon from Kimberly De Leon, No Batteries Required. Welcome sa KLP. It's in the way that I'm wired. Maybe I'm just built this way. Maybe I'm just built this way. Should have come with a sign. Fragile without warranty. Caution, but it's just like me. It's my factory defect. Sorry if I easily break. There's not much tension I can take. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the circuits in my eyes. It's automatic, it just cries with no batteries required. It's in the way they put my parts, installed me my recycled heart, my recycled heart. Assembled my dismantled soul. I guess I'm brittle to the core. I'm brittle to the core. Please handle me with care. I'm not used to wear and tear, and my hardware has no spare. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the circuits in my eyes. It's automatic, it just cries with no batteries required. I wish that my emotions had some buttons that you can turn it off or turn it on. Just flick the switch and the hurt is gone. It's my factory defect. Sorry if I easily break. There's not much tension I can take. Ooh, it's the flaw in my design. Ooh, it's the circuits in my eyes. It's automatic, it just cries with no batteries required. I'm not used to wear and tear, and my hardware has no spare. No batteries required. I'm not used to wear and tear, and my hardware has no spare. No batteries required.
Kimberly De Leon, no batteries required. Alas 2:22 sa aton nga oras, umpisa na kita basa sa mga kasaysayan. Unahon ta, ining sulat ni Nanay Flor sa Santa Barbara. Palangga kong Inday Regine. Una sa tanan, maayong hapon sa imo Inday, sa mga nagapamati, isang kahapon lamang, iliminigid sa mga classmates ko sa kahanginan, maayong hapon sa inyo tanan. Inday, nadumduman ko, ang ipaambit ko ang mga inagihan sang akon agot nga bata, sang pagbata na sang subang na nga bata nga si Inday Lian. Ang bata ko nga ini, namana, 28 ang edad, kagangiyabana, amo man ang edad, 28. Samtang nag-live-in anay sila sa mga 1 year, kag nag-obra, sagwa ang lalaki. Wala anay sila magpakasal. Sining sa lalaki, kung magbalik lang siya, amo ang pagpakasal nila. Ginbilin say agot sa iya ginikanan nga nagabusong, pero kay may balay man kami amon nga duha, sa banwa kami sang amo sini, hindi lang paglawaga Inday. Kagang ugangan niya, ara man sa isa ka banwa, hindi man paglawaga. So kundi naglayuay kami, so ang bata ko, nagpauli sa akon, kay tinagasakay ang bana sa barko. Primero, ara siya sa iya ugangan. Anay sang dako ng iya nga pagbusong, nagpauli siya sa amon. Ti, duha lang kami sa balay. Siling ko, nga nga nagpauli ka, tani didto ka lang anay, kay ari man ako sa aton balay magpabilin. Ti, nay, hambal niya, wala ka man didto. Mayo tani upod kita kung magbata ako. Dayon ko na lang panghimos sang akon mga bayo, kag upod kami nga nagbalik sa balay sang iya ugangan. Pagabot namon didto, pagkagabi, nagsakit ang iya tiyan, nga daw mabata na siya. Gali Inday, nagabatsyag na siya sang iya nga tiyan. Dayon ko pukawon ang akon balayi, siling ko mare, si agot mabata na, masakit ng iya tiyan. Dayon man sila ni pare nga iyabana, dali kag magbangon. Gindala namon siya sa hospital, mga alas 12 sa gabi. Kag hasta na sa aga, way pagyapon magbata. Hasta pag alas 12 pagid sa aga, way pagid. Tubtob, 24 oras na, wala pagid magwa ang bata. Sige ang iya pasakit, wala gid pagwa ang bata. Dayon kusudlan ang bata ko, kag tanawon ang bata, ara na ang ulo sang bata sa puwerta sang iya guluwaan, nga ang ginapabayaan lang sang doktor. Nagahulat sila nga magwa ang bata. Dayon ko silingan ang akon balayi, mare, dalon ko ang bata ko sa isa ka private hospital dito sa syudad. 24 oras na, basi ko na noong matabo sa iya, sobra na sa oras. Balnyati, ambot sa imo. Siling ko sa doktor, ano yang 24 oras na wala pa magbata? Ginkarga sa ambulance, dalon sa hospital sa Iloilo. Sige uwang sang ambulansya, sige man ang akong pangamuyo, nga makaabot lang kami sa hospital, malibri ang bata ko. Sige ang akong pangadi Inday, hasta nga nakaabot kami sa hospital. Dayon kami nanaog sa ambulance, kag magsulod sa hospital. Dayon, sang tanawon sang doktor, abaw, siling niya, tama nakapigado ang sitwasyon sang bata mo, nay. Wala na paghulag ang bata. Ti, siling ko, ano dok ang maayo? Operasyon gid ini, cesarean gid. Ti ano, may kwarta ka mo? Down ka mo, 30,000, kay aton ihingagawon nga isesaryan. Pero hindi ako magpasalig, ha? Nga mabuhi sila nga duha. Siling ko, dok, kung mahimo, mabuhi gid sila nga duha. Wala mahibal kung sino sa ila ang buhi. Sang pagkabati ko Inday, daw lipong ako nga magluhod sa bungi isang dingding kag magpanawag kay Jesus nga hindi na gid pagpabayaan ang bata ko. Te, may kwarta ka mo kay dalhon na ni sa operating room. Siling ko, udok, ari na si ugangan niya. Kag dayon ihatag ang 30,000 pesos.
Gindala ang bata ko sa sulod, nga nagasunod ang akong panulok, nga nagapangadi ako, nga kabay pa, nga buhi sila nga duha, nga nagatalolamos ako sang luha. Inday Regine, ginpamatian gid sang Dios ang akon pangamuyo. Mga 3 ka minutos, nabatian namon, nga nagahibi ang bata. Abaw Inday, daw maano ako sa kalipay, kay nabatian ko ang hibi isang bata. Dugay-dugay, nagwa ang isa ka doktor. Siling ko, Dok, paano ang nanay, Dok? Buhi sila. Kung magwa gani ang iloy, hindi ninyo pagsugilan nunon. Hipos lang kamo. Kay ginaagaw lang sila nga duha sa kamatayon. Maayo gani, kay ginaubayan man kita sang Diyos. Inday, dugay-dugay, ginakarito na ang bata ko sa iya kwarto. Wala ang baby, kay ginaatipan pa sang doktor. Kay man, ang iya yubon-yubunan, nagbanog sa iya ulbo-ulbo sa sipit ni nanay na. Kay hindi makagwa, kay gutok. Kung naatrasar pa kami tunga sa oras, patay sila nga duha. Napulo kami kaadlaw kag magwa sa hospital, nabilin ang bata, mga duha ka semana kag magwa. Inday. Karon, duha na ang iya bata, puro cesarean ang duha. 13 na katuig ang subang, kag 8 ang dason. Nagaeskwela sila nga duha, kag amo ini ang akon ginaatipan. Amo ini ang akon inagihan sang pagbata sang akon agot nga bata. Kung sa bagay Inday Regine, ako, siyam ang akon nga bata nga wala sang doktor, paltera lang tanan. Mayo man sa kaluoy sang Dios. So Inday, hasta na lang diri ang akon sulat, ang matinahuron, Nanay Flor, sang Santa Barbara. Lain gid man no kun ara ang presensya sang iloy, kay ang connection sang mother kag sang bata no is very strong. Kag mabatyagan sang nanay nga kun ara naging sa ital-ital ang kabuhi sang iya nga bata, and she would do something very urgent nga ti dapat matagaan gid sang atensyon ang bata. 50-50 na to gali, no? Ka very risky na ang sitwasyon sang imo nga bata kag sang iyaman nga baby. Kay nagudugayan pa kag ara na sa puwerta pero hindi niya mapagwa-gwa ang baby. We do not understand nga something was not done, no? Sa hospital nga ato nga gindalaan sa iya. But of course, well, we know kung magbata ikaw, kung isa ikaw ka iloy, you know, tuod din man na, no? Ngang isa mo gali iya katiil, do halos ara na sa bi isang kamatayon. So, hindi amo na kahapos. Well, there are women nga hapos sila ya magbata. No complications at all. Kaangay sa imo, siyam kabilog, ni wala gani doktor, hindi man sa hospital, paltera lang, pero okay man. But may ara gid dyan, no? Nga daw ka-sensitive sang ilang sitwasyon kung pagbata na ang paghahambalan, may mga complications, kag may mga budlay, no? Nga ti kinahanglan gid siya ang presensya sang doktor, kag kinahanglan nga ti ara gid sa hospital. But as always, ang makabuli gid sa aton is pangamuyo. And of course, proper care, no? Sa mga nanay, ang prenatal dapat kompleto gid. Kag ang mga vitamins ang ginahatag para sa imo kag para sa baby dapat ginainom gid na, no? Ginatuman sa mother and budlay man sa baby, and so that's why nga ti nagaka-CS gid kay ti basi ma-distress ang baby. For example, may ara man nga ti breech inang suli or nagabalabag, so paano mo na nga mapagwa? So kinahanglan yun na nga cesarean. Anyway, mayuman, no? Kay wala man na traumatize ang imong nga bata, and then nag-add pa gid sila isa ka bata, and subong you have to apos halin sa iya. Thank you gid. I'm sure appreciated kay gid sang imong nga bata, kag kabalo siya, no? Nga sa imo maabtik nga pagdesisyon gani nga naluwas sila sa iya nga baby. Salamat gid sa imo, Nanay Flor sa Santa Barbara, sa imong gin-share sa sininga hapon. 32 minutes after 2 o'clock, magapanumbalik kita with a story ni Neni sa Western Samar.
This is Tita Regine and this is KLP. Magabalik kita pagkatapos ng pila ka mga importante ng mga pahibalo. Yari ang mga simpleng paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo ukon hose. Indi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo ukon hose ang nakalubong sa duta ukon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool ukon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara. Plus wala di Iloilo Billboard of Activities for November 30 to December 6, 2025. Ang December 5 among first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan ng mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I will establish peace in their homes. I will bestow abundant blessings upon all their undertakings. I promise you, in the excessive mercy of my heart, ngang ako na all-powerful love, ang igahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa first Fridays, sa siyam ka consecutive months, ang grasya sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akong divine heart, amo ilamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa El Puente or the Bridge sa December 5, 2025, mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Rock music is their game and Binhi Band is their name. Opda naton sila sa isa ka great rock entertainment sa sininga December 6, Sabado, sa concert at the Plaza, mag-aumpisa alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga plaswala di Iloilo Special Edition Mags, kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sang plaswala di Iloilo. Sa December 7, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga iyatandugon ang kasing-kasing sa mga tawo nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angot sa restitution. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Yari ang isa ka praktikal nga paagi agud makakinot ikaw sang tubig bisan sa panahon sang tig-ululan. Tipuno ng ulan, gamita ang balde, drum o kon rain barrel agud makatipon sang tubig nga nagailig gikan sa atop sa tion sang tig-ululan para maggamit mo sa pagpanghugas o kon pagflas ang kasilyas. Pagi sini hindi mo na kinahanglan magpanag-ob kag hindi mo na kinahanglan magpatubod sang gripo, gani makakinot ka sa balayran sa inyong nga water bill. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sang Flow Water Resources Incorporated, watering the seeds of progress. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plaswalados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas
Utan kagiban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan ukon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga pagiagon makakinot sang tubig, hindi mag-shower o kung maligo sang malawig sa sulod sang panimal. 1, 2, panalo! Narito na ang isang nanalo ng 1,000 pesos in cash plus gift pack. Yes, mga kabombo, we have a winner sa ating promo 1-2 Panalo Part 24. And for today, ari ating second winner, daily draw winner, may proof of purchase ng Omega Painkiller. 74 years old. Uy, congratulations sa taga Barangay Zone 7. Barangay Ungka, Haro, Iloilo City, nagabutan sa presensya sa ating FDA representative, Ma'am Eunice K. Yasa. Ang ating winner, congratulations sa imo, Sonia Lopez Soliano. Sariwat, Sonia Lopez Soliano, sang Zone 7, Barangay Ungka, Haro, Iloilo City. Ikaw ang ating tagdaog sang 1,000 pesos nga cash plus gift pack. Kadto ka na diri to claim your prize. Nagahulat ang imo nga premyo diri sa estasyon sang Bombo. 39 minutes after 2 o'clock, balik kita sa pagbasa sa mga kasaysayan. Ari ang sulat ni Neni sang Western Samar. Dearest Tita Regine. Habang tita sa imo, amuman sa mga avid listeners ng KLP, kasi sa mga mapisan nga KLP writers nga nag-share sa mga Word of God, kaya naghahatag sang inspirasyon, pati na sa makatapos ang Bombo. Tita, dito sa amon isla, sang fiesta sadto sa mga patay, may isa ka babae tita nga nagsuhol ini siya, agud magpangadi isang iyang mga paryente nga napatay na. Sa ginbasa na tita ang listahan sa mga kalag sa nagapangadi. So, ginlawag na isa-isa ang mga ngalan sang kalag. Ang kalag ni Posporo, ang kalag ni Kalamay, ang kalag ni Sabon, kag ang kalag ni Asin. So, matalupang dana sa nagapangadi, nga nagsiling ini siya sa among babae tita, nga siling niya, ito di maningalan sang kalag. Dayon nagsabat ang mga babae nga, ay sorry, nagkamali ako. Sa baylo nga ang ngalan tani sa mga kalag ang dalon ko, ang listahan gali isang balaklon ko para sa akong tiyanggi ang nadala ko. So, siling ko kid mo. So, hasta nga nag-utoy-utoy sila kadlaw sa sementeryo. Ay nako. So, ang pangadian, ang kalag ni Posporo, ang kalag ni Kalamay, ang kalag ni Sabon, kag ang kalag ni Asin. Ay, nako. Panagay-edad kita tuon, no? And then, may isa ko no tita nga buang nga lalaki, nga nagapamingwit sa balde, gani dayo na mangkot sa mga buang ang doktor nga nagsilinga. Ano, nakahuli ka na? Sabat naman niya tita sang buang. Buang ka siguro, Dok, ay. Balaan mo na nga, wise, balaan mo na nga wala sang isda, mamangkot ka pagid kung nakahulik na ako sang isda. Perteng mga komedi, subong ba? So, isa naman ka, best tita. Sadto ko no, sa madugay na nga panahon, sang buhi pa kanday lolo kag auntie. Isa ka best ko no, sadto tita. Sila lolo kag auntie kag maparyente ni lolo, nagkadto ini sila sa city. Sang dito na sila lolo kag auntie sa city, dayon na nanghid si auntie kay lolo. Nga maglantaw ko no si auntie sang sine, so nagpasugot naman ko niya tita si lolo. Apang sa mapuli na tani kanday lolo, why pa nagwa si auntie sa sinihan? Why ba naman apaso ni lolo si auntie? Kag dayon ini magsulod sa sinihan, kag magpalak-palak si lolo.
Samtang ginatawag si auntie. Kundi dayon magtindog si auntie sa palungkuan. Kag magwa ini nga sobra ang kahuya sa mga tawo. Kinangakig ang mga tawo. Bangod sang kagahod ni lolo. Ayaw ba puwerte. So sadto kuno ya tita, may ara nagkadto sa city nga taga-amon isla. So dayon kuno ya tita na mangkot ang tricycle driver kung sa diin sila magkadto. So dayon man kuno sang taga-isla sabat nga sa Holy Cross. Ti sabat naman kuno tita sang driver nga buhi pa man ini. So dayon man nagsabat ang taga-isla nga sa klinik gali kay ipa-check up kung amay ko. Ay tita, nasalaan ang Holy Cross sang taga-isla nga klinik ini sang doktor. Apang punerarya ini gani nakibot ang tricycle driver. So ang utod naman nga lalaki sang lolo ko tita. Samtang nga nagasugilanon ini sila ni Matt nga pakaisa ko nga lalaki. Nagambal si lolo sa kay Matt nga, Matt, nanamian bala ako sang manok gaginluto sang akon umagad. Kag didto kuno ini ginbakalya sa city. Nanamian gid ako kay malambot. Gani waay ako mabudlayi sa pagkaon. Hambal ni lolo sa kay Matt. Ano ganing tawag sang manok nga ini Matt? Sabat naman niya tita ni Matt sa kay lolo nga 45 days lo. Ano? Pamangkot ni lolo sa kay Matt. Ang sabat naman niya tita ni Matt sa kay lolo nga 45 días lo Tiyang siling naman niya tita ni lolo sa kay Matt nga na, amo na, hindi kay gin-English pa. Taring gitawag na lang ini nga ugis, kung ugis kag balaw, kung balaw, hindi kay gin-English pa gid. Tigin sugiran ako tita ni Matt, ti ko di na ginadlaw kami Sa tita sa na-confine ang iloy ko, sang buhi pa ini, gisugiran na kami ya tita, sang katupad sang iloy ko sa ward, nga sadto ko no, sang amuman nga hospital, nagbisita ko sa hospital ang utod nga lalaki sang pasyente. Bangod nga gingkapoy gidini nga tawo halin sa pagpamasada sang tricycle. Dayon kuno sa nihigda tita ang ini nga tawo sa bakante nga bed sang among nga hospital. Bangod kuno sang sobra nga kakapoy, dayon kuno natulugan sa mahamuok ang among nga tawo. Basta nakabugtaw na lang ang ini nga tawo nga ginatakdan na siya sang swero sang nurse. Sus, kay nasalaan gali tita ang ining tawo sang nurse nga pasyente. Timan, kay araman siya sa bed nga nagahigda. So, abi pa lang niya sang nurse tita nga matuod nga pasyente. Kay araman ini sa bed nga nagahigda. So, sa isa naman kuno ya tita nga barangay, may nagkadto kuno nga kiko-kiko, kag naga-magic man ini, kag may mga ginabeligya ini nga mga bulong. So, samtang nga gina-promote ang iyang produkto sa mga tawo, dahil may nagsinggit nga hubog nga lalaki sa magikero, kag nagsiling nga butigon. Ti kundi na akig itita ang amo nga magikero sa hubog. Hasta nga nagsiling ang magikero sa hubog nga, abi ko bala ang tawo, or abi mo bala ang tawo, pwede mo bala himuon lang ka. Pag ang langka, pwede ko man himuon nga tawo. Nambal yan, no? Abi mo bala, ang tawo, pwede ko himuon langka. Kag ang langka, pwede ko man himuon nga tawo. Dayon nagsabat ang hubog tita nga, tuod? Di nagsabat naman niya tita ang magikero nga, oo, ano sulayanta? Di pamangkot sang magikero, sabat naman niya tita sang hubog, okay So dayon nangita ang magikero sang sako. Kagin pasulod niya ang hubog sa sako. Kagin bagsak ini sa duta. Dayon na mangkot ang magikero sa hubog nga, ano, langka ka na? Dayon man nagsabat ang hubog nga, hindi pa, argay. Susang nabatyagan ang hubog, nga ibagsak siya liwat, dayon ini nagsinggit nga, langka na, langka na. Tita Regine. Tub-tub din na lang ang akong pagsaysay. Madami nga salamat sa pagbasa mo sa akong sulat. Kag madamo man nga salamat sa inyong tanan. Nagapamati isang KLP. Salamat Bombo, mabuhay ang Bombo Radyo. Ang matinahuron, Neni, sang Western Samar.
Nini, salamat gid ha. Ngagin pa kadlaw, kagin pa harakak, mugid kami sa siling nga hapon. And we miss, no, these kind of stories, these kind of things na gina-share diri sa KLP. Inang makaharakakon bala kita, inang makayuhum-yuhum bala kita. So, more of this, please. Parang medyo maiba-iba naman, no? Anyway, Neni sa Western Samar, thank you so much, Gids, ang siling compilation mo sa mga comedies nga nagalatabo ng mga na-experiensya mo. Oras natin, it's 2:48. Magabalik kita with the story of Ningne sa Lambunaw. Tinlo ang ginakaon ng mga prutas kag utan. Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutoon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agon makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutan. Yari ng sulat ni Ningne sa Lambunaw. Dear Tita Regine. Good morning sa tanan and have a blessed Sunday morning. Well, most probably, no? Morning niya inigin sulat ang story and then Sunday nga adlaw. Sa imo kag sa family circle, sa staff kag members of this station, sa akong kabataan umagad, apos mga balay kag sa mga letter senders kag avid listeners, Lola Ampating, bawgid ako kanimo. Hope you are all in good condition. To student mom of Lambunaw, fiesta na kuntani sa aton town dugay-dugay, but sure, hindi gid ako kasimba or lagaw. God knows kung ano ako or na ano ako. Always stay at home, stand by some meals, waiting sang 2 o'clock to hear some letters to be read by you, Tita Regine. And most of all, I'm happy to hear my own letters. Although not so good, but I'm happy para sa tanan. So thank you very much for this wonderful Sunday morning. Naigo naman ang mga sakon sa homily ni Father Monsignor Oso Kaina, kay hindi ta ko madara sa pihak nga kinabuhi ang manggad. Kag ang tanan nga pagkabutang nga mahal. Pay aga pa ako nasulayan. Kay pagkatapos sa DYFM, nagabutang kapinggan ang hinablos ko, kag may nag-agto nga isa ka nanay, nga gareklamo, kag mahulam kwarta, bali 700 pesos. Ibayad kadwa niya kabata pagka Lunes. Tiambal ko, doon naigo ako sa humilihaw. Pay sabat ko, sorry gid, hay kahapon lang ako nagpabakal bulong ko. Ti ang nabilin ko nga kwarta para lang gid sa akong rehab sa Lunes, kag Webes. Why, gani pang dapli. Pay no problem. Kay Doro, hilamon sa palibot. I mean, laswa Pay gintudlo ko sa bata ko sa tupad balay, nga i-try na kag hulaman.
Ti mayad, kinakahulaman. Kay diyang babae, nagahulaman sa akon. Kung kisa mga 200 lang hulam na, ginatao ko na lang gani. Kay ginalikawan ko, nga hambalon ka, taman nga, hindi ta magpahulam kay nadawa-dawa na ta. Ti halin kinang aga, amo pa lang dyan nasulat ko, kay pagtapos igma, namati naman ko radyo, DYFM Iloilo, kag dito sa Bacolod, Bombo Radyo Bacolod, sa gitara sa bombo. Ti tapos nangape, kag magsulat, duro ballpen ko, kay may sign pen pa, pay amo, manggihapon, malusaw. Nagpabakal ako liwat, sign pen, ay amo, manggihapon. Ano ay han, huwag gaugta si Tita Regine, pati siguro masanag-sanag pa imo mata, ah. Ako nagreklamo ko sa kabataan, nga papaanti para ako. Oo, sabat nanda. May hambal ka isa ko kabata. Kung may antipara ka, way mo man pag-usara. Tindi na lang, Hambal ko, oo na gani, Sabat ka isa ko kabata. Kay man ananda, nga akig ako. Kag basta magtino, nga waayo lo hambal, man ananda, nga nagasunggod ako. Nagapataka lang ako sulat. Ilam kung intindihan mo. Yes, ginabasa mo. So until here, Anay, on to the next mail. Love and regards, Ningne sa Lambunaw. Classmates man kamugali ni Lola Amparing, no, sa pagsimba pagid every Sunday through DYFM Bombo Radyo. Amo na yung manani sa kaining ni, no, kay ti mga random thoughts, and then it's obvious nga she's making us, no, a part of her life. Ang ining programa, ang ining kahapon lamang program, because in her free time, no? Anytime man nina aga o tugagdi, or kung gapamahaw man siya, gapanyaga, o kung gapanyapon. May ballpen, kag may papel, nga araan sa higad, kag kaiping lang sa iyang wheelchair. Iti wheelchair bound pa ini sa subong, kay nagapaayo-ayo pa sang iyang leg. So we are hoping, nga you're getting much better. And continuing lang ang pagsulat sang imong mga istorya dira. So, salamat, gid. We are praying nga mag-okay ka na, gid. Ningne sa Lambunaw, para nga makalagaw-lagaw ka naman, buro bisita ka sa mga lugar nga I'm sure na mismo nga bisitahan. Basta padayon gyapon na ang pagsulat lang diri sa kahapon lamang program. No problem sa malasaw nga ballpen, Tindihan gyapon. 55 minutes after 2 o'clock, magabalikan kay LP pagkatapos ng pila ka mga importante ng mga pahibalo. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masaming ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agod makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahinas ang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance, agod masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na. Calling our winners, si Philippine survivors ng 3rd District, tung ari ka malang diri sa Pilipinas. I am really looking forward nga makaatubangay kita nga duha. If you can come here, diri sa studios ng Bombo Radio this Saturday, bago mag-2 sa hapon, kadto ka diri for an interview and para nga makuha mo ang imong prize.
Pa-Xerox ka na lang ha sa imong ID 2 copies. So kung ari ka gid man diri, kindly inform me. Dugin email mo no ang imong story. I'll double check kung may nabilin ikaw nga cellphone number. But anyway, I hope nga nagpamati ikaw subong and masabat mo ang ining akon nga invitation sa imo to come here this Saturday for the interview. Sa may mga araman nga mga istorya, you can email your stories sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sa laton sa gihapon and ipadala. Sa kahapon namang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Again, sa ating Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. – 21 days before Christmas, magasunod na ang inyo nga gina-look forward nga mga dramas kada hapon. Tuyang Ermitanya Provincial Jail, kag ang Dear Diary. Madaming nga salamat sa inyo for your time and for your stories. See you again tomorrow. Sa gihapon ninyong alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.